Et voilà, bien sûr, mo dir zot tou enn bon apremidi. Il est 16 heures sur Londres, 17 heures sur l'Europe et 20 heures sur l'île Maurice. Bienvenue à travers moradio.com, Libération Musicale avec moi, Jacques, bien sûr, derrière le micro. Et mo espere ki zot pas enn tre bon moman avek mwa se swar ou set apremidi la, kot zot ete dan lemond. Mo espere ki zot pas enn tre bon moman avek mwa sur Libération Musicale. Nou fer enn koukou, enn salut et bienvenue à Yoni, Dinathan, Ingrid, Gizmo, Vina, Nirohu. Salut a zot. Et voilà kouma mo la avek zot tou le vandredi a partir de 16 heures sur Londres, à 17 heures sur l'Europe et 20 heures sur l'île Maurice, aport zot Libération Musicale à travers le www.moradio.com. Moradio, c'est MAURADIO.com. Un salut et bienvenue à Johanna Lespar. Salut à toi, Johanna. Et voilà, anou pa pou tarde, mo dir zot tou bonn ekout a zot, e mo espere ki zot pas enn tre bon moman avek mwa se swar, set apremidi, ou pe inport kot sa zot ete. Mo kapav dir zot bonzour, bon apremidi e bonswar osi. Sur moradio.com, Libération Musicale, mo espere mo pou liber zot mizikalman. Ah ouais, cet après-midi. Alors donc, voilà, on va tout de suite avec la première chanson. Bienvenue et bonne écoute. Aha. Et voilà, si vous êtes là à l'écoute à travers la radio ou le Facebook, n'oubliez pas de partager la page. Merci, merci, merci. E mo espere zot pe tann mwa tre bien, e zot pe tann lamizik osi tre bien. Tout va bien, fer mwa kone si le son est bon. Et célébrer la libération musicale. E wi, bien sir, pou selebre liberasion mizikal atraver le www.moradio.com. Et bien sûr, vous êtes à l'écoute de Libération Musicale à travers moradio.com. Et maintenant, on va l'écouter Toi de Steve Augustin. Lotfwa la kan mo ti sante, mo ti dir ena kamarad kamaron. Me zordi mo finn dekouver, ena osi kamarad ki sinser. Momem mo ti dan laper pou mo rakont twa ki mo'nn fer erer. Abe twa kouma mo gran frer, to donn mwa koudme pou mo refer. Lotfwa la kan mo ti sante, mo ti dir ena kamarad kamaron. Azordi mo finn dekouver, ena osi kamarad ki sinser. Momem mo ti dan laper pou mo rakont twa ki mo'nn fer erer. Abe twa kouma mo gran frer, to donn mwa koudme pou mo refer. Twa ki ti atrap mwa de lame, ki pa ti les mwa tonbe, to ti fer tou pou mo remonte. Twa ki konn valer lamitie, samem zordi to'nn arive, tousala se enn kado Bondie. Twa ki ti atrap mwa de lame, ki pa ti les mwa tonbe, to ti fer tou pou mo remonte. Twa ki konn valer lamitie, samem zordi to'nn arive, tousala se enn kado Bondie. Allez, invitez vos amis. Nou pe donn enn kado Bondie atraver lezond de moradio.com. Ayo, ayo, ayo. Nou lamitie for kouma lamour, e la mo donn twa so rezon. Mo repet sa toulezour, dan mo douler mo ti tann to son, to fini. Et voilà, li'nn tann mo son, li vini, li apel Rajendra Moutiampile. Bienvenue à toi, Rajendra. N'oubliez pas de partager la page, Rajendra. N'oubliez pas de partager la page. Lamitie for kouma lamour, e la mo donn twa so rezon. Mo repet sa toulezour, dan mo douler mo ti tann to son. To finn ena ase pasians pou to donn mwa enn deziem sans. Mersi boukou pou to konfians. Mo dir twa mersi pou to prezans. Twa, twa ki ti atrap mwa de lame, ki pa ti les mwa tonbe, to ti fer tou pou mo remonte. Twa ki konn valer lamitie, samem zordi to'nn arive, tousala se enn kado Bondie. Twa ki ti atrap mwa de lame, napa ti les mwa tonbe, to ti fer tou pou mo remonte. Twa ki konn valer lamitie, samem zordi to'nn arive, tousala se enn kado Bondie. Twa ki ti atrap mwa de lame, ki pa ti les mwa tonbe, to ti fer tou pou mo remonte. Twa ki konn valer lamitie, samem zordi to'nn arive, tousala se enn kado Bondie. Twa ki ti atrap mwa de lame, ki pa ti les mwa tonbe, to ti fer tou pou mo remonte. Twa ki konn valer lamitie, samem zordi to'nn arive, tousala se enn kado Bondie. Twa ki ti atrap mwa de lame. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. Gramatin leve, gramatin leve, la mo ale, mo pik mo sak lor mo zepol, mo fer tras sa lavi. Difam dan lakaz, dormi ziska soley lor lonbri, louvraz lakaz li napa fer, piti pa okipe. Tanto mo retourne, zoli divo so lale avek so ver larak, so lame divan televizion. ale pou pa fini dan kaso. Mo pa kone zot ki pe pase dan latet sa fam la. Ayo Bondie mama, ya pe rinn mo lavi. Met to serye dan to lavi, pou dime nou menaz li dire. Sanz to vilin manier pou nou zanfan pa plore. Ti le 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 le. Oh la la, eh, oh la li le. Ti la la, eh, le le. La, eh, la, eh, la, la. Ti la, eh, le le. Oh la la, eh, oh la li le. Ti la la, eh, le le. La, eh, la, eh, la, la. Gramatin leve, gramatin leve, la mo ale, mo pik mo sak lor mo zepol, mo fer fas a lavi. Sa fam dan lakaz, dormi ziska soley lor lonbri, louvraz lakaz li napa fer, li ti pa okipe. Mo pa kone zot ki pe pase dan latet sa fam la. Ayo Bondie mama, ya pe rinn mo lavi. Koze nou ale. Met to serye dan to lavi, pou dime nou menaz li dire. Sanz to vilin manier pou nou zanfan pa plore. Ti le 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 le. Oh la la, eh, oh la li le. Ti la la, eh, le le. La, eh, la, eh, la, la. Ti la, eh, le le. Oh la la, eh, oh la li le. Ti la la, eh, le le. La, eh, la, eh, la, la. Ti le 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 le. Oh la la, eh, oh la li le. Ti la la, eh, le le. La, eh, la, eh, la, la. Ti la, eh, le le. Oh la la, eh, oh la li le. Ti la la, eh, le le. La, eh, la, eh, la, la. Ti le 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 le. Oh la la, eh, oh la li le. Ti la la, eh, le le. La, eh, la, eh, la, la. Ti la, eh, le le. Oh la la, eh, oh la li le. Ti la la, eh, le le. La, eh, la, eh, la, la. Et voilà, bien sûr, zot pe ekout Libération Musicale à travers les ondes de www.moradio.com. Ceux et celles qui sont là à travers le Facebook, on fait tout un coucou. Et sa ki pe ekoute à travers la radio, la radio c'est le www.mauradio.com. Mau Radio, c'est MAURADIO.com. Alors, donc, et voilà. Et là, nou pou fer enn koukou, e osi nou prezant li nou kondoleans a misie Lindsay Curin ki finn perdi so mama il y a deux jours de cela. Alors donc, nou fer li enn sinpati a tout la fami Curin du côté de Paris. Donc, voilà, nou donn enn ti sante de Lindsay Curin qui s'appelle Mauricianis. Écoutez et appréciez cette chanson. Et voilà, c'est parti. Kan mo ti zanfan, pa ti ena tousala. Mwa mo ti al lekol avek tou mo bann frer. Wi, ti ena Malbar Kreol, Laskar Sinwa, Madras Blan. Nou tou ansam toulezour, nou ti sant Marvel. Kan mo ti zanfan, pa ti ena tousala. Mwa mo ti al lekol, wi, avek tou mo bann frer. Sa tala dan radio nou tande, donn to lame, pran mo lame. Anou batir nasion morisien. Nou ti lil Moris, perl losean, nou paviyon bate, ar so kat kouler li zoli. Nou ena nou plezir kominote, me dan lame, nou ti sant nou lindepandans. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Sarah RS. Salut à toi, Sarah. Et aussi un salut et bienvenue à Suleiman, Sullivan Abdul. Nou ena nou plezir kominote, me dan lame, nou ti sant nou lindepandans. Aster la mo'nn grandi, mo'nn tande bel konplikasion pe deroule. Linzistis, koripsion finn E vwala, zot finn tann li, Mauricianis sur le www.moradio.com avek mwa, Jacques, deryer le mikro, e zot devan zot ordinater ou zot portab ou ninport kot sa zot pe ekoute. E mo swet zot tou la bienveni, e mo swet zot pas enn tre bon moman avek mwa. Ah wi, ce soir à travers moradio.com, ouais. Alors, donc, un salut aussi à tout le monde qui sont là présents. Il y a Aruna, Basco, Désiré, Josiane, et bien sûr Marie-Désirée, et tout qui est là présent. Donc, voilà, il n'y a que sept du monde qui est là présent à travers le Facebook, mais quand même, sa mo koukou, enn koukou a zot, zot kapav koze, zot kapav demann enn ti sante, si zot le, enn sante par personn, pa plis ki enn. Alors, donc, voilà. Mo espere ki zafer la pou serye. Alors, donc, nou pou kontigne avek la prochaine chanson qui est là sous la main. Nou ale tout de suite sur Mo Radio, Libération Musicale. Bien, salut et bienvenue à Janisha Peng. Salut à toi, Janisha. Et n'oubliez pas de partager la page, mes amis, partagez la page. Un salut et bienvenue à Katingo Pen. Salut à toi, Katingo. Un plaisir de te voir. Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. नया नया फैशन के चाल चलेला, जवान छोकरा के दिल धड़कावेला। नया नया फैशन के चाल चलेला, जवान छोकरा के दिल धड़कावेला। कितना जोली बा है छोकरिया, कितना जोली बा है छोकरिया, कितना सेक्सी बा छोकरिया। बन के चाल चलेला, जवान छोकरा के दिल धड़कावेला। नया नया फैशन के चाल चलेला, जवान छोकरा के दिल धड़कावेला। कितना जोली बा छोकरिया, कितना जोली बा छोकरिया, कितना सेक्सी बा छोकरिया, कितना सेक्सी बा छोकरिया। See it, streamline it. Paris के छोकरा त शादी मांगेला, काम नहीं करेला, खाली घुमल चलेला। 20 बरिस के छोकरा त शादी मांगेला, काम नहीं करेला, खाली घुमल चलेला। माँ बाप के कमाई उ सब उड़ावेला, छोकरिया के आगे पीछे घुमल करेला। माँ बाप के कमाई उ सब उड़ावेला, छोकरिया के संगे खाली घुमल करेला। कितना जोली बा है छोकरिया, कितना जोली बा है छोकरिया, कितना सेक्सी बा छोकरिया, कितना सेक्सी बा छोकरिया। Aha! Koze nou ale. Aha! माँ बाप के तनको गनती नहीं लेवेला, खाली छोकरिया के संगे घुमेला। माँ बाप के तन Un salut et bienvenue à Jay Blanc Chérif. Salut Ti Blanc. छोकरिया के संगे घुमेला। कितना जोली बा है छोकरिया, कितना जोली बा है छोकरिया, कितना सेक्सी बा छोकरिया, कितना सेक्सी बा छोकरिया। नया नया फैशन के चाल चलेला, जवान छोकरा के दिल धड़कावेला। नया नया फैशन के चाल चलेला, जवान छोकरा के दिल धड़कावेला। कितना जोली बा है छोकरिया, कितना जोली बा है छोकरिया, कितना सेक्सी बा छोकरिया, कितना सेक्सी बा छोकरिया, कितना जोली बा है छोकरिया, कितना जोली बा है छोकरिया, कितना सेक्सी बा छोकरिया, कितना सेक्सी बा छोकरिया, कितना जोली बा है छोकरिया, कितना जोली बा है छोकरिया, कितना जोली बा है छोकरिया। Et voilà, bien sûr, vous êtes à l'écoute de Mo Radio Libération Musicale avec moi, Jacques, derrière le micro. La, nou al fer enn ti pasaz du côté des années 80. Alors, mo espere ki sa pou fer zot plezir. Quelques chansons des années 80. E mo sir ki sa pou fer zot extra plezir. Ah oui. Nou koumans avek enn ti sime lakanpagn. Eski nou rapel, hein, si nou ti dan lavil, nou pe res dan Rose-Hill, dan Port-Louis, dan Curepipe, nou al vizit bann fami dan lakanpagn. Ouais, c'était super. Ah oui, ah oui, ti bann moman agreab ki nou pa pou zame oubliye. On y va. Semin lakanpagn, amenn mwa mo lakaz. Semin lakanpagn, to fer mwa mazinn letan ki mo ti zanfan. Mo ti zwe kanet, mo ti zwe tir servolan, mo ti bat dan semin lakanpagn. Laba, dan lakanpagn, mo ena mo lakaz lapay. Laba, dan lakanpagn, mo ena mo lakaz lapay ek mo lekeri. Gramatin mo leve, wayo, mo galoup dan lekeri. Vas lakrikma, e gazel vinn tir dife. Gramatin mo leve, wayo, mo galoup dan lekeri. Pas lakrima, degaze vinn tir dife. Ponpe, ponpe, wayo. Ponpe, ponpe, wayo. Ponpe, ponpe, wayo. Pas la, ya pe donn dife, oh. Ponpe, ponpe, wayo. Ponpe, ponpe, wayo. Ponpe, ponpe, wayo. Pas la, ya pe donn dife. Laba, dan lakanpagn, mo ena mo lakaz lapay. Laba, dan lakanpagn, mo ena mo lakaz lapay. Semin lakanpagn, amenn mwa mo lakaz. Semin lakanpagn to fer mwa mazinn letan ki mo ti zanfan. Mo ti zwe kanet, mo ti zwe pil servolan, mo ti pas dan semin lakanpagn. Laba, dan lakanpagn, mo ena mo lakaz lapay. Laba, dan lakanpagn, mo ena mo lakaz lapay ek mo legeri. Gramatin mo leve, pas lakrima, degaze vinn tir dife. Gramatin mo leve, wayo, mo galoup dan legeri. Pas lakrima, degaze vinn tir dife. Ponpe, ponpe, wayo. Ponpe, ponpe, wayo. Ponpe, ponpe, wayo. Pas la, ya pe donn dife, oh. Ponpe, ponpe, wayo. Ponpe, ponpe, wayo. Ponpe, ponpe, wayo. Pas la, ya pe donn dife. Laba, dan lakanpagn, mo ena mo lakaz lapay. Laba, dan lakanpagn, mo ena mo lakaz lapay. Laba, dan lakanpagn, mo ena mo lakaz lapay. Laba, dan Et maintenant, mo fer zot ekout Roland Roy avek Koze e Riye, enn ti omaz à le monsieur qu'on connaît très bien. Et il s'appelle Ti Frère. Un petit hommage à Ti Frère sur moradio.com, Libération Musicale avec moi, ki la avek zot le mardi soir et le vendredi à partir de 16 heures sur Londres, 17 heures sur l'Europe et 20 heures sur l'île Maurice. Apre zot, la musique, ah ouais, de l'île Maurice et celle de l'océan Indien le vendredi et le mardi, mo aport zot la musique à travers le monde. On y va tout de suite avec Koze Riye, Ti Frère. Koze Riye, nou Ti Frer nou pa pou bliye. Lepok Rivier Nwar, Rivier Nwar plore pa toutwar. Koze Riye, nou Ti Frer nou pa pou bliye. Lepok Rivier Nwar, Rivier Nwar plore pa toutwar. Koze Riye, nou Ti Frer nou pa pou bliye. Lepok Rivier Nwar, Rivier Nwar plore pa toutwar. Koze Riye, nou Ti Frer nou pa pou bliye. Lepok Rivier Nwar, Rivier Nwar plore pa toutwar. Seka pe deroule, Ti Frer pran avan desann, dife finn alime, tou dimoun finn antoure. Ti Frer to finn ale, to lavwa finn res ar nou. Nou bann sekatie, nou pou fer to avan koze. Koze Riye, nou Ti Frer nou pa pou bliye. Lepok Rivier Nwar, Rivier Nwar plore pa toutwar. Koze Riye, nou Ti Frer nou pa pou bliye. Lepok Rivier Nwar, Rivier Nwar plore pa toutwar. Seka kontign roule, tou fam bouz zot lerin. Ti Frer vinn anba anba, li dir nou ekout so lavwa. Ti Frer trap so ravann, ala seka koumanse. Soley bor lorizon, mare gate, li koumans donn nou lagam. Ti frer koumans sante, kisannla ti zwe dan kolie. Koze riye, nou ti frer nou pa pou bliye. Lepok Rivier Nwar, Rivier Nwar plore pa toultwa. Koze riye, nou ti frer nou pa pou bliye. Lepok Rivier Nwar, Rivier Nwar plore pa toultwa. Ti frer trap so ravann, ala sega koumanse. Soley bor lorizon, Mare Nwar dir ti frer bonswar. Ti frer to finn ale, to lavwa finn res ar nou. Nou bann segatie, nou pou fer to ravann koze. Koze riye, nou ti frer nou pa pou bliye. Lepok Rivier Nwar. E nou dir enn sali e bienveni a Ginette Lodoska. Salut à toi, Ginette. E wi, koze riye, nou ti frer nou pa pou bliye. E lepok Rivier Nwar, Rivier Nwar pa pou bliye twa. Sur le www.moradio.com, Libération Musicale. Alor la, nou pou al ekout enn siperb bet de Etle le Bœuf atraver le son de Mo Radio. E wi, mo la avek zot le vandredi a partir de 16 heures sur l'onde. Manier ki mo pe azir, sa li napa bon. Enn zour samdi, mo sorti travay, mo bien fatige. Mo fam ape ankoler, ape fer tapaz. Mo fini begne, mo ape persevwar san demars. Pou al get souval galoupe, pou al set bitay dan lekours. Zoli bebe, siper bebe, tou kalite. Zoli bebe, siper bebe. Zoli bebe, siper bebe, tou kalite. Lekours pre pou large, pou souval galoupe. Mo pies kont pou fer bien, mo zet mo bitay lor sa lari. Souval pe galoupe, ape mwa mo pe sot sote. Letan pou ariv lor bit, li kabane so lapat kase. Zoli bebe, siper bebe. Zoli bebe, siper bebe, tou kalite. Zoli bebe, siper bebe. Zoli bebe, siper bebe, tou kalite. Manier ki mo pe azir, sa li napa bon. Enn zour samdi, mo sorti travay, mo bien fatige. Mo fam ape ankoler, ape fer tapaz. Mo fini begne, mo ape persevwar san demars. Pou al get souval galoupe, pou al zet bitay dan lekours. Zoli bebe, siper bebe, tou kalite. Zoli bebe, siper bebe. Zoli bebe, siper bebe, tou kalite. Bitay finn fini fay, mo retourn mo lakaz. Mo fam dir ayayay, to enn move kanay. Bitay finn fini fay, mo retourn mo lakaz. To pe rod lavantaz, mo finn tom lor lapay. Zoli bebe, siper bebe. Zoli bebe, siper bebe, tou kalite. Zoli bebe, siper bebe. Zoli bebe, siper bebe, tou kalite. Zoli bebe, siper bebe. Zoli bebe, siper bebe, tou kalite. Zoli bebe, siper bebe. Zoli bebe, siper bebe, tou kalite. Zoli bebe, siper bebe. Zoli bebe, siper bebe, tou kalite. Zoli bebe, siper bebe. Zoli bebe, siper bebe, tou kalite. Zoli bebe, siper bebe, tou kalite. Zoli bebe, siper bebe, tou kalite. Et voilà, bien sûr, zoli bebe, siper bebe, tou kalite atraver le moradio.com. Libération musicale avec moi, Jacques Roussel, derrière le micro. Un salut à tout le monde ki finn branche. Ah oui, c'est Mau Radio. C'est le www.mauradio. Sa, se eple mauradio.com. Et n'oubliez pas de partager la page. Oule, oule, nou anbarke, mama, nou anbarke, vini nou ale. E vwala, vini nou ale lor moradio.com. Enn liberasion mizikal, mo liber zot mizikalman. Nou degaze, nou anbarke, direksion nou al a Grand Baie, apiye sofer pa dormi, nou pou amize azordi. Eski zot rapel sa bann ti piknik lontan la? Samem sa, samem sa. Mama, papa, frer, ser, nou al bor lamer. La ki pou ena laba, jalsa tamasa. Be la ki pou ena laba, jalsa anba filao. Be la ki pou ena laba, jalsa tamasa. Enn sali, bienveni a Christopher David. Laba, jalsa anba filao. Be la ki pou ena laba, jalsa tamasa. Be la ki pou ena laba, jalsa anba filao. Be la ki pou ena laba, jalsa tamasa. Aha. Be la ki pou ena laba, jalsa anba filao. Kouma nou rant dan baz, nou tann tapaz lor laplaz. Zanfan pe ramas kokiyaz, jalsa sega pe fer ravaz. Tann dir depi yer sa koumsa, kreol la pe fer wati-wala. Mwa ek mo lekip nou vini, ni sa la grandi. La ki pou ena laba, jalsa tamasa. Be la ki pou ena laba, jalsa anba filao. Be la ki pou ena laba, jalsa tamasa. Be la ki pou ena laba, jalsa anba filao. Ale, koze, konn zot, konn zot. Mo vini mo la, mo vini mo la, mo vini mo la. Amize mama, jalsa li bien pouse. Konn zot, li dir, konn zot. Sa tamasa, pouse, konn zot. Telman lanbians ti pe done, inn bliye bizin dezene. Ala lapli la tonbe, me pa krwar nou pou arete. Renyone ki ti la zwenn ar nou, zot pik sega ar fidou. Nou kriye bienveni se nou, sega roulaou. La ki pou ena laba, jalsa tamasa. Aha. Be la ki pou ena laba, jalsa anba filao. Be la ki pou ena laba, jalsa tamasa. Be la ki pou ena laba, jalsa anba filao. La ki pou ena laba, jalsa tamasa. Be la ki pou ena laba, jalsa anba filao. Be la ki pou ena laba, jalsa tamasa. Be la ki pou ena laba, jalsa anba filao. Be la ki pou ena laba, jalsa tamasa. Be la ki pou ena laba, jalsa anba filao. Be la ki pou ena laba, jalsa tamasa. Be la ki pou ena laba, jalsa anba filao. Be la ki pou ena laba, jalsa tamasa. Be la ki pou ena laba, jalsa anba filao. Be la ki pou ena laba, jalsa tamasa. Be la ki pou ena laba, jalsa anba filao. Be la ki pou ena laba, jalsa tamasa. Be la ki pou ena laba. Mo Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur moradio.com, MAU, radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. Simian, pa bizin wale, kala Simian, kala Simian, kala Simian, pa bizin wale, kala Simian. Fer nou kontan, fer nou danse, ale sans sakawala, kala Simian. Fer nou kontan, fer nou danse, ale met nou dan lanbians, kala Simian. Kala Simian, kala Simian, pa bizin wale, kala Simian, kala Simian, kala Simian, pa bizin wale, kala Simian. Fer nou kontan, fer nou danse, ale met nou dan lanbians, kala Simian. Fer nou kontan, fer nou danse, ale sans sakawala, kala Simian. Tout le monde, anba, anba, anou ale, anba, anba, anou ale, anba, anba, anou ale, donn li, ma vini, donn li. Anba, anba, anou ale, anba, anba, anou ale. Come on! Rasta marin tir so lagrin, ale enn aniverser tini. Hey, hey! Rasta marin tir so lagrin, ale enn aniverser tini. Kala Simian, kala si asize, taler nou ale. Tell me what you want, kala si, tell me what you need, kala si, soda ek whisky, kala Simian, kala Simian, pa bizin wale, kala Simian, kala Simian, kala Simian, pa bizin wale, kala Simian. Fer nou kontan, fer nou plezir, ale met nou dan lanbians, kala si. Fer nou kontan, fer nou danse, ale sans sakawala, kala si. Kala Simian, kala Simian, pa bizin wale, kala Simian, kala Simian, kala Simian, pa bizin wale, kala Simian. Fer nou kontan, fer nou plezir, ale met nou dan lanbians, kala si. Fer nou kontan, fer nou danse, ale sans sakawala, kala si. Fer nou kontan, fer nou plezir, ale met nou dan lanbians, kala si. Fer nou kontan, fer nou danse, ale sans sakawala, kala si. Et voilà, bien sûr, c'est mauradio.com ki la avek zot le vendredi et le mardi, Libération musicale avec moi, Jacques. E aster la, enn ti zalouzi. Ekout sa, ekout sa. Zalouzi. Pa bon ditou sa. Mo napa kontan, kan toutouni gade larout. Mo leker E vwala, biensir, zalouzi pe detrir partou, zalouzi pe detrir lemond, bizin dir. E wi, se mauradio.com, liberasion mizikal. Alor, ki zot dir? Eski nou kontigne? Eski nou kontigne? Eski zot pe partaze? Eski zot pe fer kone ki mo la, mo prezan? Be pa fer nanye. Anou kontigne. Enn sali e bienveni Ashou Acha. Salut Ashou Acha, bienveni atraver mauradio.com. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. के हमके धोखा देके, तू हमके दगा देके, नै जैबे, नै जैबे, तू लाफरोज गे मामा। के हमके धोखा देके, तू हमके दगा देके, नै जैबे, नै जैबे, तू लाफरोज गे मामा। सब कोई जानत बा, कैसन धोखा देले, सब कोई बोलत बा, धोखा देले मामा। सब कोई जानत बा, कैसन धोखा देले, सब कोई बोलत बा, धोखा देले मामा। नै जैबे, नै जैबे, तू लाफरोज गे मामा। कि हमके धोखा देके, तू हमके दगा देके, नै जैबे, नै जैबे, तू लाफरोज गे मामा। हमके धोखा देके, हमके दगा देके, नै जैबे, नै जैबे, तू लाफरोज गे मामा। सब जवानी हमर तोर संग बीत गल, सब कोई बोलत बा धोखा देले मामा। सब जवानी हमर तोर संग बीत गल, सब कोई बोलत बा धोखा देले मामा। नै जैबे, नै जैबे, तू लाफरोज गे मामा। के हमके धोखा देके, तू हमके दगा देके, नै जैबे, नै जैबे, तू लाफरोज गे मामा। हमके धोखा देके, तू हमके दगा देके, नै जैबे, नै जैबे, तू लाफरोज गे मामा। हाय जवानी ढेर दिन नै टिकेला, सब फूल एक दिन मुरझाला गे मामा। हाय जवानी ढेर दिन नै टिकेला, सब फूल एक दिन मुरझाला गे मामा। नै जैबे, नै जैबे, तू लाफरोज गे मामा। के हमके धोखा देके, तू हमके दगा देके, नै जैबे, नै जैबे, तू लाफरोज गे मामा। हमके धोखा देके, तू हमके दगा देके, नै जैबे, नै जैबे, तू लाफरोज गे मामा। हर बुरा काम के बुरा नतीजा हा, जैसन करनी हा, वैसन भरनी हा। हर बुरा काम के बुरा नतीजा हा, जैसन करनी हा, वैसन भरनी हा। नै जैबे, नै जैबे, तू लाफरोज गे मामा। के हमके धोखा देके, तू हमके दगा देके, नै जैबे, नै जैबे, तू लाफरोज गे मामा। हमके धोखा देके, तू हमके दगा देके, नै जैबे, नै जैबे, तू लाफरोज गे मामा। सब कोई जानत बा, कैसन धोखा देले, सब कोई बोलत बा, धोखा देले मामा। सब कोई जानत बा, कैसन धोखा देले, सब कोई बोलत बा, धोखा देले मामा। नै जैबे, नै जैबे, तू लाफरोज गे मामा। के हमके धोखा देके, तू हमके दगा देके, नै जैबे, नै जैबे, तू लाफरोज गे मामा। हमके धोखा देके, हमके दगा देके, नै जैबे, नै जैबे, तू लाफरोज गे मामा, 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 तू लाफरोज गे मामा। Eh oui, pa oubliye ki mo pou rela avek zot mardi à partir de 16 heures sur Londres, 17 heures sur l'Europe et 20 heures sur l'île Maurice. Ah oui, aport zot lamizik atraver lemond. Ah oui, libération musicale, le tour du monde, ce sera un mardi. Et le vendredi, mo la avec la musique mauricienne et celle de l'océan Indien aussi. Alors là, nou pou ale tout de suite avec Sylvain Kalicharan, la chanson Babani Sega. Ouais, mo fer zot gagn ti Babani dans Libération musicale. On y va. De lebra leve lao, bigin baba ni sega mo mama o. Kan leko zigot, fo sa me baba ni sega. De zenou fouy later, bigin baba ni sega mo mama o. Ayo, ayo. Lerin la balans, gras a me baba ni sega. Misie Zos, Misie Zos, Kalou pe vinn gete. Mo pe tann we, we, kot mama dan akote. Ala Misie Zos deboule, on si baraz nou al gete, nou toulede. Fode get dimoun ki koste, ape get Fanny bor sega. Leksitasion pe vinn for, lame lavwa pe monte andan ladan. Bann mal li mek eksite, rann gaz pe al asize. Ala ki Fanny la fouli, fouli pa le arete, mo mama o. Tou bann dimoun ki ti la, dir Fanny ti pe gagn baba ni. De lebra leve lao, pe gagn baba ni sega mo mama o. Kan leko zigot, fo sa mem baba ni sega. De zenou fouy later, pe gagn baba ni sega mo dada o. Lerin la balans, gras a mem baba ni sega. Leko la li kabane, pe gagn baba ni sega mo mama o. Zip la vinn volte, sa mem baba ni sega. Kan ou talon fouy lesol, pe gagn baba ni sega mo mama o. Tourne ou kriye, sa mem baba ni sega. Tele mama, pete. La faya mama. Ti Manuel tre boute, gagn piko man ti boute andan ladan. Aha, aha. Li konfirm so baba ni, li osi li koumans sakouye. Ala baba ni propaze, tou seki la inn kontamine, mo dada o. Bann swadizan demigre, zot osi finn atrap baba ni. Apoudouk padak dan biwak, enn bann pe nom Ti Manuel. Matant Santal explike, Manuel pe dans ilegal. Lanzi laronn tann kriye, lespas ti ape vinn restrin, mwa dir ou. Sa ler leko pe monte, bwalon pe depas voye. Salima, lebra leve lao, pe gagn baba ni sega mo dada o. Kan leko zigot, fo sa mem baba ni sega. Ayo. De zenou fouy later, pe gagn baba ni sega mo mama o. Lerin la balans, gras a mem baba ni sega. Leko la li kabane, pe gagn baba ni sega mo mama o. Amwa, amwa. Zip la vinn volte, sa mem baba ni sega. Kan ou talon fouy lesol, pe gagn baba ni sega mo dada o. Tourne ou kriye, sa mem baba ni sega. De lebra leve lao, pe gagn baba ni sega mo mama o. Et voilà, bien sûr, Baba ni sega avec Sylvain Kalicharan sur moradio.com. Ah oui, libération musicale, et là, nou pou al ekout enn ti kou Sirkonstans Lavi de ce monsieur qu'on connaît très bien, ah oui, nou konn li par le nom de Sky2B, voilà, les nou al ekoute Sirkonstans Lavi. Yeah, Selassie I, yeah, Radio Féraille, mem zot enn gro kout sa lor zot latet. Anlev tou lespri negativite ki ena ladan. Madam, sel ki apel Leper Toupwisan, Kreater siel, later, liver, vizib, invizib. All ki ta ete, ki ta ete kre. Lord of Lord, King of King, Roi des Rois, Papa tou papa. Selassie I, yeah, Rastafari. Ha, ha. Premie fwa mo ti rant dan prizon, mo gagn frison, pena lexplikasion. Un salut à Ben Frappier. Salut à toi, Ben. Et sans oublier Nicole et toute la famille. Mo gagn frison, pena lexplikasion. Wa dir mo dan enn fim aksion, bizin konn amenn mo rol. Mo anvi evade, me mo invinsib divan miray beton, divan baro feray. Mo pa kone kouma mo pou ale. Mo konn bann sirkonstans lavi, e sa li normal. E si zordi mo ranferme, se akoz mo rode. Mo pe realize ki sa lavi la li pa normal. Si mo ti ekoute mo paran, sa pa ti pou arive. Mo konn bann sirkonstans lavi, e sa li normal. E si zordi mo ranferme, se akoz mo rode. Mo pe realize ki sa lavi la li pa normal. Si mo ti ekoute mo paran, sa pa ti pou arive. Mo ti panse mo pli kone, mo ti azot dan tou zafer. Paran ti koze, ti pe explik mwa, ti pe dir mwa kouma fer. Mo ti fer bien, mo ti ankoler, mo les mo get mo zafer. Zordi mo pe soufer, se akote zot mo boner. Mo ti panse mo pli kone, mo ti azot dan tou zafer. Paran ti koze, ti pe explik mwa, ti pe dir mwa kouma fer. Mo ti fer bien, mo ti ankoler, mo les mo get mo zafer. Zordi mo pe soufer, e mwa mo dir finn ariv ler pou ki mo sanz mo lavi, finn ariv ler pou mo aret frekant lari, finn ariv ler pou mo get plis mo fami ek mo fami, mo pou viv dan larmoni, finn ariv ler pou ki mo sanz mo lavi, finn ariv ler pou mo aret frekant lari, finn ariv ler pou mo get plis mo fami ek mo fami, mo pou viv dan larmoni. Yeah, man, original Sky to be come back again. Ha! Mesaz laverite, sort direkteman dan ker, mo pa pe sipoze, mo vinn exploze. Ha, ha! Ek mo fami ki dan larmoni, mo bizin aret frekant lari. Parski lor lari, mo finn trouve ena tro boukou dezannwi. Frekant lari, donn blam fami, sa pa pou sanz mo lavi. Mo degaze avan tro tar, mo ekout mami ek papi. Ek mo fami ki dan larmoni, mo bizin aret frekant lari. Parski lor lari, mo finn trouve ena tro boukou dezannwi. Frekant lari, donn blam fami, sa pa pou sanz mo lavi. Mo degaze avan tro tar, mo ekout mami ek papi. Mo konn bann sirkonstans lavi, e sa li normal. E si zordi mo ranferme, se akoz mo rode. Mo pe realize ki sa lavi la li pa normal. Si mo ti ekoute mo paran, sa pa ti pou arive. Premie fwa mo ti rant dan prizon, mo gagn frison, pena lexplikasion. Wa dir mo dan enn fim aksion, bizin konn amenn mo rol. Mo anvi evade, me mo invinsib divan miray beton, divan baro feray. Mo pa kone kouma mo pou ale. Premie fwa mo ti rant dan prizon, mo gagn frison, pena lexplikasion. Wa dir mo dan enn fim aksion, bizin konn amenn mo rol. Mo anvi evade, me mo invinsib divan miray beton, divan baro feray. Mo pa kone kouma mo pou ale. Mo konn bann sirkonstans lavi, e sa li normal. E si zordi mo ranferme, se akoz mo rode. Mo pe realize ki sa lavi la li pa normal. Si mo ti ekoute mo paran, sa pa ti pou arive. Sirkonstans lavi, Sky J2B sur le www.radiomauradio.com. Aïe, aïe, aïe. Allez, ben, voilà, c'est Libération Musicale, zot konn tre bien. Maintenant, un dipin griyé de monsieur Désiré François. Enn sante ki zot konn tre bien. E mo sir, mo garanti a 100 % zot pou apresie li, parski sa fer lontan mo pa zwe li. E voilà, azordi mo zwe li enn kou sur Libération Musicale, lor mauradio.com. Ti dipin griye pou enn diper, ti dite sor enn vaper, anba lavarang mo pe get lapli tonbe. Melina pe ranpli mo katora, de o lapli, dir mwa ki la, mo pe pran kouraz pou al rod sa lavi la. Ti dipin griye pran diber, ti dite so bann vaper, anba lavarang mo pe get lapli tonbe. Melina pe ranpli mo katora, de o lapli, dir mwa ki la, mo pe pran kouraz pou al rod sa lavi la. Dan ti lakaz tol ou kone, kan lapli la pe tonbe, mo santi frison la leve, enn ti ler lamour ki pase. Melina ti pe ale vini, li ti ankor dan so ti rob de nwi, mo zoli ti fam finn degout mo lespri. Melina, gete o kouma lapli pe tonbe, sa letan la pa pou kapav krepi, mo ramas zouti azordi. Melina, gete o, apre Melina replike, se enn koze pa koze, pa bizin dir mwa, mo'nn kone. Melina, gete o kouma lapli pe tonbe, sa letan la pa pou kapav krepi, mo ramas zouti azordi. Melina, gete o, apre Melina replike, se enn koze pa koze, pa bizin dir mwa, mo'nn kone. Ti dipin griye fonn diber, ti dite so rann vaper, anba lavarang mo pe get lapli tonbe. Pa bizin mwa amenn ou lor montagn pou get zak ou fer grimas, dan ti lakaz tol gete kouma nou ti kokas. Melina kontan sinserite, mwa mo kontan sinplisite, nou ti ena enn konplisite, kan tanpet nou ti reziste. Pa bizin Melina met mini pou li fer mo nam anvi li, kan letan liver, li resof mo lavi. Melina, gete o kouma lapli pe tonbe, sa letan la pa pou kapav krepi, mo ramas zouti azordi. Melina, gete o, apre Melina replike, se enn koze pa koze, pa bizin dir mwa, mo'nn kone. Melina, gete o kouma lapli pe tonbe, sa letan la pa pou kapav krepi, mo ramas zouti azordi. Melina, gete o, apre Melina replike, se enn koze pa koze, pa bizin dir mwa, mo'nn kone. Ola e, lalile, enn ti fwesier pe bate, enn ti gate gras matine, dan ti lakaz tol glase. Ola e, lalile, enn ti fwesier pe bate, enn ti gate gras matine, dan ti lakaz tol glase. Ola e, lalile, olola e, lalala, ti lele la e, lalile, olola e, lalala, ola e, lalile, olola e, lalala, ti lele la e, lalile, olola e, lalala, ola e, lalile, olola e, lalala, ti lele la e, lalile, olola e, lalala, ola e, lalile, olola. E vwala, biensir, dipin griye, mo espere ki sa finn fer zot plezir. Alor donk, si sa finn fer zot plezir, fer mwa kone. Ale, avoy mwa enn ti leker, swa enn ti laflam, ou swa enn ti pous, enn ti pous ou ninport kwa. Fer mwa kone. E ki zot finn apresie Dipin griye, la chanson, bien sûr, écrit de monsieur, comment il appelle encore ? Kouma li apele, kouma li apele ? Mo'nn bliye so nom. Monsieur Stewart, Don Panic, bien sûr, interprété par Désiré François. Fer goute. Alor donk, la, avan mo fer goute, eski enn parmi nou ki la prezan atraver le Facebook, zot kapav al check enn kou lor www.mauradio.com, share laradio, dir mwa si sa pe marse atraver laradio. Alor donk, enn ti problem de mon kote, enn ti problem teknik, mo bizin dir, me kanmem sa, mo espere ki sa mars mintnan sur laradio, sur le www.mauradio. Eski sa mars? Like, avoy mwa, dir mwa wi, sa mars, laradio, sa, zot pe tann mwa lor radio. Alor, les nou al fer goute. Ki fer goute? Pa kone ki pou fer goute. Ah bon, mo pa kone mwa. Ale, les nou ekoute, koumsa nou kone ki nou bizin al goute. On y va. Goute, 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 goute. Gout, gout, goute, goute. Goute, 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 goute. Gout, gout, goute, goute. Goute, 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 goute. Fer goute, fer goute, fer goute. Ti Ani, sa tini, ti dal pouri, kotomili, tini enn minn bwi, ti ena pouri, gato zinzli. Fer goute do mo kamwad, fer goute, fer goute do mo kamwad, fer goute. Partou kote kot nou pase, nou pa kite. Fer goute, fer goute, fer goute do mo kamwad, fer goute. Goute, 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 goute. Goute, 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 goute. Goute, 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 goute. Bate, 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 bate. Fini dir, fini dir, fini dir, fini dir. Lalang fer roset pa li aplodi. Prepar nou lasiet, ala nou vini. Zwa va trouve kouma nou ena bon lapeti. Fer goute, fer goute, fer goute do mo kamwad, fer goute. Goute, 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 goute. Goute, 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 goute. Goute, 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 goute. Masala vinn Provans, nou kari, parfin zepis pa kapav tini, partou kote kot nou pase, nou pa kite. Fer goute do mo kamwad, fer goute, fer goute do mo kamwad, fer goute, fer goute dan lenor. Merci Ingrid, merci beaucoup. Et ça marche, la radio. Fer goute, fer goute dan les, fer goute dan lwes, fer goute dan sant, anou goute. Fer goute do mo kamwad, fer goute, fer goute do mo kamwad, fer goute. Partou kote kot nou pase, nou pa kite. Fer goute. Goute, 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 goute. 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 Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Oh yes, my one in a million. Et bien sûr, zot pe ekout mauradio.com. Libération musicale. Un salut et bienvenue à Maurice Léonce. santi mwa dan good feeling ki tir mwa dan Babilonn. To fer mwa boule, ma mignonn, koumadir enn laglas ki fek fonn. Yeah, bravo, baby. Ah, mersi Ben Frapier. Eh wi, Moris, le 11, nou pou alime dife. Alafin lane, Nwel, lane pe vini, nou alim dife la. Pa bliye zot poukni, bizin soufle poukni aktielman. And of course, you're listening to the mauradio.com. Zot pe ekout mauradio.com avek mwa, Jacques Roussel, deryer le mikro. Alor donk, enn sali a tou lemonn ki la prezan atraver laradio e osi atraver le Facebook. Ceux et celles qui sont là à travers le Facebook, bienvenue a zot. Alor la, nou pou ale enn ti sante ki apel Pantalon. Ay, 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 Pantalon, Pantalon de Nasty Black sur le www.mauradio.com. Libération musicale. Ah oui, c'est ça. Mo pe liber zot mizikalman. C'est la fin de la semaine e zot pe pare pou week-end. Donk, voilà. E zot bizin libere mizikalman. Zot bizin bliye travay, bliye sousi, bliye tou zafer. Alor donk, voilà. Zot liber zot mizikalman an se vandredi. On y va, Pantalon. Dokter dir mwa garson, galoup enn tigit garson, inpe rezim garson, wa pe vinn tro ron. La mo dir li dokter, donn mwa enbesil dokter, kan mo servi li, kapav perdi 4, 5 kilo. Sa se nou ale. Dokter dir mwa garson, galoup enn tigit garson, inpe rezim garson, wa pe vinn tro ron. La mo dir li dokter, donn mwa enbesil, kan mo servi li, kapav perdi 4, 5 kilo. La li dir mwa, sa napa mesin, bizin fer vizit garson, me mwa balon. E vwala, biensir, zot finn ekout li, Pantalon, zot kone tre bien kan enn santer, li lor lasenn, ek so mikro dan so lame, li pa kontan so lodians lwin ek li. Alor, ki li dir, vinn divan. Alor, li apel zot, li dir zot vinn divan. Ah oui, c'est la nouvelle chanson de Katingo Peng. Alor, donk, vwala, nou zwe sa pou zot. Donk, Katingo Peng avek Vinn divan, enn nouvel sanson, enn new biscuit, kouma nou dir. Alor, donk, les nou ekoute, e nou dir enn felisitasion a Katingo pou set sanson. Alor, donk, mo swet li bonn kontinuasion, kom touzour. Donk, sa fer lontan ki li sante. E si zot rapel li, biensir, zot rapel li avek boukou de sanson. E osi, il était parmi le groupe Zanfan Dodo. Ay la. Les nou al ekout Katingo Peng avek Vinn Devan e biensir sa nouvel sanson. Ekoute e apresie, diboute, danse, pile e vinn divan. Vinn divan. Vini, vinn divan, vinn divan, montre mwa kouma to fer sa, to kadans, to lego, lor lato, sanze pou li pou ki sanko. Roul twa anba, anba, bous twa anba, anba, montre mwa kouma to fer sa. Vini, vinn divan, vinn divan, montre mwa kouma to fer sa, to kadans, to lego, lor lato, sanze pou li pou ki sanko. Roul twa anba, anba, bous twa anba, anba, montre mwa kouma to fer sa. Roulele, roulele, roule, roule, roulele. Roulele, roulele, roule, roule, roulele. Roule, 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 roul to lego. Bouze, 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 bous to lahans. Bouze, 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 bous to lego. Roule, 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 roul to lahans. Djoum bara bara djoum charam. Djoum bara bara djoum charam. Djoum bara bara djoum charam. Djoum bara bara djoum. Djoum, djoum. Djoum, djoum, djoum. Djoum, djoum. Djoum, djoum, djoum. Karavann ape bate, be son ape done, dir mwa ki to pe rode. Karavann ape bate, be son ape done, dir mwa ki to pe rode. Lamizik sega fer danse, lamizik sega fer vibre, lamizik sega renatire. Olola e olaliye. Dans sa sega, roul sa sega, dans sa sega la, sega la so dans sa, dans sa sega, roul sa sega, dans sa sega la, sega la so dan lapenn sa. Aha! Vini, vinn divan, vinn divan, montre mwa kouma to fer sa, to kadans, to lego, lor lato, sanze pou li pou ki sanko. Roul twa anba, anba, bous twa anba, anba, montre mwa kouma to fer sa. Ha, ha! Koze Katingo. Zafer la so. Ale, avoye, avoye leker pou sa, pou Katingo, avoye leker pou set sanson. Aha! Vini, vinn divan, vinn divan, montre mwa kouma to fer sa, to kadans koleko, lor lako, san zepol li pou ki sa ankor. Listwar anba, anba, listwar anba, anba, montre mwa kouma to fer sa, rann mwa. Oh yes, North London en force. Nou bizin dir, nord de Londres est en force avec la voix de Katingo et la chanson qui appelle Vinn divan, pa res deryer, Vinn divan. Donk, voilà, la prochaine chanson, mo pa kone, Vina, si mo korek, la chanson ki to'nn demann mwa, mo pou zwe li, e mo espere ki se bien la chanson ki to finn dir mwa zwe pou twa. Alor donk, nou pez sa ti bouton la, nou gete, hein. To dir mwa si se sa ou si pa sa. Mo espere ke se sa, hein. On y va. गाँव के छोकरी नहीं खुशी बा, शहर में गल शादी करे। शादी करके अनलक, शादी करके अनलक, अब देखा तमाशा। गाँव के छोकरी नहीं खुशी बा, शहर में गल शादी करे। शादी करके अनलक, हाँ, शादी करके अनलक, अब देखा तमाशा। माँ बोले, बेटा, गाँव में भी जोली छोकरी बाटे। शहर के छोकरी अनले बा, नहीं जानेला भाषा। गाँव के छोकरी नहीं खुशी बा, शहर में गल शादी करे। शादी करके अनलक, हाँ, शादी करके अनलक, अब देखा तमाशा। Oh là là, Vina, ah, je m'excuse. सास बोले, बहू आज दूध पिठी पकावा। सास बोले, बहू आज दूध पिठी पकावा। पतो बोले, लोले ढोकमा बुबुइजले। सास बोले, बहू आज दूध पिठी पकावा। पतो बोले, लोले ढोकमा बुबुइजले। सास बोले, ले तो नहीं के दूध में आटा डाला। पतो बोले, कोत मामा, मामा ची बा एवरीडे। सास बोले, हाय रे मैया। सास बोले, हाय रे मैया, हाय देखा तमाशा। अब एके हम कैसे बोलब, नहीं जानेला भाषा। सास बोले, हाय रे मैया, हाय देखा तमाशा। अब एके हम कैसे बोलब, नहीं जानेला भाषा। गाँव के छोकरी नहीं खुशी बा, शहर में गल शादी करे। शादी करके अनलक, हाँ, शादी करके अनलक, अब देखा तमाशा। सास बोले, इतना पिटी पुलुस काहे तल्ले? सास बोले, इतना पिटी पुलुस काहे तल्ले? पतो बोले, साना बबलू सा अपेलन तो। सास बोले, इतना पिटी पुलुस काहे तल्ले? पतो बोले, साना बबलू सा अपेलन तो। सास बोले, छी छी बाबा, है से कोची टोपी, कुछ न तो पाई, फिर भी एकर नाम बोलेला तो। पतो बोले, ऊ अभी ये। पतो बोले, ऊ अभी ये, अरा रा रा दक्षा, मा मोला भी मा उगते मोकु मा मनीषा। पतो बोले, ऊ अभी ये, अरा रा रा दक्षा, मा मोला भी मा उगते मोकु मा मनीषा। गाँव के छोकरी नहीं खुशी बा, शहर में गल शादी करे। शादी करके अनलक, हाँ, शादी करके अनलक, अब देखा तमाशा। सास बोले, आवत बरिस अनिए एगो पोता। सास बोले, आवत बरिस अनिए एगो पोता। पतो बोले, मामुना बाबा देलो डलोटा। सास बोले, आवत बरिस अनिए एगो पोता। पतो बोले, मामुना बाबा देलो डलोटा। सास बोले, अच्छा बहू अनिया एगो बाबू। पतो बोले, मामू में मामा जमा बाबू। सास बोले, हाय रे मैया। सास बोले, हाय रे। रे मैया, है देखा तमाशा, कहाँ से आल घर में हमर है कटहर के लाशा। सास बोले, हाय रे मैया, है देखा तमाशा, कहाँ से आल घर में हमर है कटहर के लाशा। गाँव के छोकरी नै खुशी बा, शहर में कल शादी करे। शादी करके अनलक, हाँ, शादी करके अनलक, अब देखा तमाशा। माँ बोले, बेटा, गाँव में भी जोली छोकरी बाटे, शहर के छोकरी अनले बा, नै जानेला भाषा। गाँव के छोकरी नै खुशी बा, शहर में कल शादी करे। शादी करके अनलक, शादी करके अनलक, अब देखा तमाशा। शादी करके अनलक, हाँ, शादी करके अनलक, अब देखा तमाशा, अब देखा तमाशा, अब देखा तमाशा, हाँ, देखा तमाशा, अब देखा तमाशा, अब देखा तमाशा, अब Et voilà, bien sûr, c'est la mauvaise chanson, mais c'est pas grave. Donc, voilà. Mo bizin zwe li pou Vina la semaine prochaine, vendredi prochain, où je vais chercher la chanson. Et c'est une dame qui chante, enn dam ki pena nom. Donk, mo espere ki mo pou gagn so nom e mo kapav zwe li e fer plezir a Vina la semaine prochaine, vendredi prochain. Sois là, Vina, sois là, sois présent. Mo fer twa kone, e zafer la pou so, mo pou zwe li pou twa. Alor, selman an kondision, an kondision, mo tann dir, to kwi tre bien, to fer tre bien lakwizinn. Alor donk, Vina, si to fer tre bien lakwizinn, petet to kapav fer mwa enn bon per dal pouri, koumsa, ou va dir, mo kapav zwe sante la pou twa. Non, mwa, non, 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 mo pe demann tro boukou la. Hein, Vina, to konn fer dal pouri, si to konn fer dal pouri, donc je ferai le mieux pour toi, hein, de chercher la chanson, zwe li pou twa la semaine prochaine. Alor, la, nou ekout Sega Baget. Hein, nou tande sa, Sega Baget? Mwa, sa, Baget Mazik, mo kone, wi, me Sega Baget, les mwa al ekoute. Sey li bien for, sey li bien for, napa large. Sey kares li, sey frot frot li, ava leve. Sey li bien for, sey li bien for, napa large. Zwe deyor li, badinn ar li, ava leve. Sey li bien for, sey li bien for, napa large. Sey kares li, sey frot frot li, ava leve. Sey li bien for, sey li bien for, napa large. Zwe deyor li, badinn ar li, ava leve. Enn ti madam. Eh, Vina, kapav poste, kapav poste. Li rakonte, bonom mari nepli pran kont. Li di, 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 ek ti kares nepli marse. Finn degoute, li bien finn ler pou li large. Manze gagne, linz gagne, zis sa manke. Dekourazan, bonom nepli interese. Ki li pou fer, li finn sey tou sort kalite. Finn deside, li pou tras so lavi ayer. Sey li bien for, sey li bien for, napa large. Sey kares li, sey frot frot li, ava leve. Sey li bien for, sey li bien for, napa large. Zwe zwe ar li, badinn ar li, ava leve. Sey li bien for, sey li bien for, napa large. Sey kares li, sey frot frot li, ava leve. Sey li bien for, sey li bien for, napa large. Zwe zwe ar li, badinn ar li, ava leve. Moral servis bann ti madam, sa mo premie. Mo propoze, ala madam pa refize. Repitasion pa trakase, pa pou afekte. Mo bien diskre, personn pa pou konn mo sekre. Mo ava res kwa parski mo pa enn kakatwa. Pa al rakonte seki lezot anvi tande. Kom il vous plaît, ninport ki lie ou a swazire. Kan pena danze, a domisil ou a signale. Sey li bien for, sey li bien for, napa large. Sey kares li, sey frot frot li, ava leve. Sey li bien for, sey li bien for, napa large. Zwe zwe ar li, badinn ar li, ava leve. Sey li bien for, sey li bien for, napa large. Sey kares li, sey frot frot li, ava leve. Sey li bien for, sey li bien for, napa large. Zwe zwe ar li, badinn ar li, ava leve. ena nene, pou ena bon fler, enn bon laport ou finn frape. Pa pou ena repros, pa pou ena regre, ou a satisfe. Antan repo, mo va fer ou konble retar. Ou pe plegne, ou dir ou mari pe flanse. Dir li di ma par, mo aksepte fer so devwar. Bann ti misie, fer atansion, danze deor. Al trouv remed pou zot kapav dres zot baget. Ser li bien for, ser li bien for, napa large. Sey kares li, sey frot frot li, ava leve. Ser li bien for, ser li bien for, napa large. Zere ar li, badinn ar li, ava leve. Ser li bien for, ser li bien for, napa large. Sey kares li, sey frot frot li, ava leve. Ser li bien for, ser li bien for, napa large. Zere ar li, badinn ar li, ava leve. Ser li bien for, ser li bien for, napa large. Sey kares li, sey frot frot li, ava leve. Ser li bien for, ser li bien for, napa large. Et voilà, bien sûr, c'est le www.mauradio.com, Libération Musicale. Me la, ena enn ti zafer, ena enn ti anekdot ki mo bizin dir zot, mo espere ki zot kapav dir mwa kisannla sa dimoun la. E la, parmi nou, nou ena enn de mo pli vie, mo pli ansien, plito pa vie, hein, excuse-moi. Enn mo pli ansien oditer ki finn ekout mwa sur la radio. Mo pa kone konbien bann ane, kitfwa li pou kone, li kapav dir mwa konbien bann ane li finn ekout mwa atraver la radio. Alor donk, li parmi nou. Eski zot kone ki sa dimoun la sa? Eski zot kone ki sa dimoun la? E sirtou, li finn temwin, trouv mwa dans sega osi, hein. Li trouv mwa dans sega osi sur scène. Alor donk, li enn de pli ansien oditer ki mo kone, ki la parmi nou azordi. Eski zot kone ki sa dimoun la sa? Alor, si zot kone, li kapav ekrir so nom. Alor donk, dimoun la, li pa bizin ekrir li, hein. Li inn temwin mwa dans sega sur scène, epi osi enn de pli ansien oditer ki la prezan azordi parmi nou. Alor donk, eski zot kone ki sa dimoun la sa? Non, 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 c'est pas Christopher. Ale, donk, voilà. Les nou al ekout Saler Lamour. Saler Lamour de Monsieur Rico Claire. Ouais, mo enn de pli vie oditer ki la. Pa pli vie, excuse-moi, sa mo la pe vini. Mo pli ansien oditer ki finn ekout mwa tre lontan. E li inn temwin mo dans sega osi, li inn temwin trouv mwa dans sega sur scène. Alor donk, eski zot kone ki sa dimoun la sa? Parfwa mo le konpran rezon mo kontan twa. Sa li enn kestion ki ena plizier repons. Parski bien avan, mo ti abitie pronons to nom kan mo rev twa. Defwa kan mo tousel, ape vire tourne, ou a dire mo lapenn finn vinn enn arsipel. Letan to napa la, kan mwa mo bizin twa, to mank mwa mo bebe. Oh. Samem lamour, laflam lamour, touzour lamour, ankor lamour. Ant nou de sa li regilie. Samem lamour, vwala lamour, pa pou enn zour, me pou touzour. Fode pa neglize. Kouma pou viv san saler lamour dan nou lavi toulezour? Pena pli gran ki lamour. Nou de nou finn swazir lamour. Kouma pou viv san saler lamour dan nou lavi toulezour? Pena pli gran ki lamour. Nou de nou finn swazir lamour. lamour. Nou de nou finn swazir lamour. Kouma pou viv san saler lamour dan nou lavi toulezour? Pena pli gran ki lamour. Nou de nou finn swazir lamour. Kouma pou viv san saler lamour dan nou lavi toulezour? Pena pli gran ki lamour. Nou de nou finn swazir lamour. Et voilà, c'était bien sûr Rico Claire avec Saler Lamour sur le www.mauradio.com, Libération musicale. Alor, nou bizin dir felisitasion a Vina. Vina finn dir Rajendra. Donc, voilà, Rajendra, c'est un de mon plus anciens auditeurs qui écoute moi à travers la radio. Ah ouais, ah, mem avan linvansion de Internet, pa ti ena Internet, nou ti lor FM, nou ti lor AM, nou ti lor tou bann M ki ti ena radio. Alor donk, voilà, mersi, Vina, to'nn resi kone, sete Rajendra Moutien Pillay, bien sûr. Eh oui, to ti danse ler Serge Evras ti vini, boukou fwa mo'nn danse avek Serge Evras, Roger Clancy, Jean-Claude Gaspard et d'autres chanteurs aussi. Alor donk, pou so laniverser, so laniverser e ti mo laniverser an mem tan, parski Serge Evras, so laniverser le 25 juin, pou mwa le 23 juin, lafet ti tom le 24 juin. Alor donk, sa ve dir nou ti selebre laniverser la ansam lor lasenn. Ah ouais, li ti pe sante, e mo ti pe danse. Ah ouais. Ah ouais, ti pe trase, ti pe seye, kwa. Hein? Voilà. Alor, nou kontigne, nou kontigne, nou kontigne, nou kontigne avek la prochaine chanson tout de suite. Voilà. Encore une fois, Vina, par hasard, mais quand même ça, félicitations à toi. On y va. And it's a very good evening and welcome to Marie-Michel. I just like the voice of that girl. Mo bien kontan so lavwa. Ekoute e apresie. Nou rekoumanse, nou rekoumanse. Ki enn zafer zoli ki nou fer, nou rekoumanse. Ah, j'adore sa voix. leave you like this. Oh, my baby. Right here, right now, I'm dying to hold you tight in my arms. You know I can't live without you. Oh, babe, come close to me. Let's feel that love. Oh, oh, yeah. ஆசை ஆசை நம் உள்ளம் காதல் மழை பொழிந்து, முதல் முதல் பார்த்ததும் காதல் வந்ததே. நம் காதல் மூச்சே, நம் காதல் பாடல், கொண்ட காதல் நிறைவாகும். இரவும் பகலும் உன்னையே நினைந்தே காதல் வானில் பறந்தே செல்வோம். காதல் வானில் பறந்தே செல்வோம். Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Soley vandredi fini leve, ater fek fini begne, li pe al alim so lalanp. Gran louvraz inn termine, dilo safran fini fane, zordi ater li karem. Tanto ater ek mame Vel ansam avek zot de zanfan, zot tou pou al Gros-Bill. Laba aya fini pare, zot tou finn zwenn zot de lame, e tou dimoun sante. Yo pe deboule, yo pe deboule, yo pe deboule, ni Badavelou. Yo pe deboule, yo pe deboule, yo pe deboule, ni Badavelou. Samdi tanto fini vini, ater finn pous so zoli pagn pou li al dan lavey maryaz. Aneline kom so gran garson finn zwenn enn zoli ti aka dan Pondiseri. Fode get li kouma zoli avek so souramale, lerla mem tou dimoun kriye. Tourne ma ple, danse ma ple, valse ma ple, dime to marye. Tourne ma ple, danse ma ple, valse ma ple, dime to marye. Dimans 3 er maryaz fini, get ater kouma branse, li invite dan vindou. Aneline kom finn zet trwa bouk, kari andan, kari dagra, san bliye so sarayon. Ater mame pe debriye, tou dimoun pe amize, ma ple finn ser so ponou. Gato finn fini koupe, ater pik pagn pou lasenn pe large. Konjo, konjo, mame, vide konjo, konjo. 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 Alay la, lay la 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 la, we, lay la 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 la, hey, lay la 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 la. Atansion program, atansion program, atansion program. Ebien, Konjo Konjo Mame dan Ate so program sur mauradio.com, Libération Musicale. Re-bienvenue à Johanna Lespar et aussi à Marie-Michel, Rajendra Mouchin-Pillé, Vina et Ingrid et Margaret René et tout le monde qui sont là présents, hein, du côté de Facebook, et aussi un coucou à ceux et celles ki finn branche à travers la radio, zot konn tre bien. C'est le www.mauradio.com, Mauradio, ça c'est écrit mauradio.com. Voilà. Alor donk, si ki pa ankor kone, be, sa ki finn deza kone, alor donk, ena pou al dir sa ki pa kone. Hein, al fer sa ki pa kone kone, e kan sa ki pa kone finn kone, koumsa, zot isi, zot kapav redir bann ki pa kone ankor. Alor donk, voilà. Mo sipoze zot konpran langaz kreol de Misie Jacques Roussel la. Alor donk, voilà. Donk, les nou al fer enn ti parkour avek lavwa de Lynn, hein, lor mem latap. E zis apre sa, mo pou zwe enn ti sante. E sa ti sante ki mo pou zwe la, e sa, li vien de SKKY. Alor donk, voilà, zot ekout sa ti sante la zis apre Lynn. E enn ti sante ki mo anvi zot ekout li e zot reflesi sa ki li pe dir dan la chanson. Alor donk, se Mau Radio, se Libération Musicale, e se sa ki mo bizin fer. Mo kone, alor, si to kone, al fer sa ki pa kone kone. Yes, I am. One maximum respect, I feel l'amitié. It's Sophie alongside Lina. God bless, brothers and sisters, a big up. And to my new community, it's a big tune now. Yeah, man, it's cool. Give it up, my brother Lina. Hey, hey. Hear you whisper. Nou toulede ti inseparab. Touletan to nou ti manze lor mem latab. Enn zour nou deside pou ki nou plant enn pie. Mem soley tape, nou fini kontigne a koze. Wi, zordi nou finn grandi, boukou zour finn pase. Kan nou rann sa vre, mem sa kouran ki ti pase. Problem mem pou nou, ti kouma dir enn zwe. Ler pie finn rapote, to dir mwa to anvi ale. Yeah. Lao, lao, la. Pou kontigne donn mwa kouraz pou avanse. Lao, lao, la. Pou kontigne regle mo sime. Lao, lao, la. Pou kontigne donn mwa kouraz pou avanse. Un salut et bienvenue à Gérard PK. Salut à toi, Gérard. Sur mauradio.com, Libération musicale avec Jacques Roussel. Mau Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Écoutez, appréciez cette chanson, mes chers amis. Sanses zot bien edike, an verite zot enn bann zero. Laviolans li alamod, fraternite finn expire, limanite finn perdi dan pouvwar. Nou imin, nou'nn vinn gourman. Ant nou, nou manz noumem. Pou gagn enn de roupi anplis, limanite finn perdi dan pouvwar. Nou imin, nou'nn vinn gourman. Pou kiksoz ki pa pou nou, nou pe lager. Woy, woy, lay, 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 la, la. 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 Sanse nou'nn evolie, mantalite pankor sanze. Zalouzi dan tou kote, nou later pe savire. Lipokrizi ranpli dan leker, lamour perdi so sans. Nou bizin rekonet nou erer. Swadizan nou pe viv kouma frer. Lipokrizi ranpli dan leker, lamour perdi so sans. Ki pe pase lor nou later? Nou bizin lape. Woy, woy, lay, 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 la, la. Lay, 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 la, la. Lay, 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 la, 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 la. Lay, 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 la, la. Nou fer enn sali, bienvenue à Pamela à Congo. Salut à toi, Pamela. Bienvenue à travers les ondes de moradio.com. Nou al ekout Larzan. Ekout sannla la, Larzan. Larzan pa pou kapav fer mwa vinn fou, parski mwa ki kone kouma mo serse pou trouv li. E li pa pou reysi met mwa dan trou, parski mo aksepte so karans, mo'nn aprann viv san li. San kontredir seki posed boukou, me mo pa pou admet ki nonpli mo azenou devan li. Mo ena lexperyans an lavi san sou, parski mo respire gratwi, san mansionn roupi. Le premie koupab, pli fier de li ki personn dan lasosiete. Ou a dir dan fim bann senn ki pe realize, sa finn met tou an danze. Mwa mo pe dir twa fran fran, larzan, to pa pou sanz mwa. Mem si mo pena larzan, fran fran, sa pa deranz mwa. Mwa mo pe dir twa fran fran, larzan, to pa pou sanz mwa. Mem dan ler ki mo pena larzan, fran fran, sa pa deranz mwa. Mwa mo pe dir twa fran fran, larzan, to pa pou sanz mwa. Non. Mem si mo pena larzan, fran fran, sa pa dominn mwa. Larzan pa kapav fer mwa perdi gou. Tou mo bann ti moman presie, mo'nn savoure san li. Mo pa permet li trenn mwa dan labou, ni pou transform mwa an ti bandi. Mersi, non mersi. Mo kone ki boukou pe gagn mwa fou, me mo prefer sa ki esklav dan enn lavi an konfli. Par lasans mo'nn arive konn boukou ki ti tro met sa an avan, finn vreman mal fini. Ondire diab ki pe kontrol limanite, fason sa pe ale. Mwin an mwin respe pou mank afabilite, kot sa pou al arete? Mwa mo pe dir twa fran fran, larzan, to pa pou sanz mwa. Mem si mo pena larzan, E mo dir twa fran fran, larzan, se pa twa ki fer mwa. Nou fer enn koukou e bienveni a Josie Lachman e osi enn koukou e bienveni a Jocelyne Cotte. Sa fer plezir de vous voir ici atraver lezond de moradio.com, Libération Musicale, ki mo la avek zot tou le vandredi a partir de 16 heures sur Londres, 17 heures sur l'Europe e 20 heures sur l'île Maurice. Aport zot sa ti liberasion mizikal. Mo kone zot bizin liber zot di travay, liber zot de zot bann sousi, liber zot de tou trik. Alor donk, vwala, pou pas enn tre bon wikenn, nou koumans wikenn isi atraver moradio.com, ah ouais, avek Libération Musicale de moi-même, Jacques Roussel, derrière le micro, e zot la, kot zot pe ekoute, que ce soit sur la radio, le www.moradio.com, ou que ce soit parmi nous à travers le Facebook. Zot konn tre bien, lane Nwel pe vini, nou bizin lamizman. Alor, kan nou bizin lamizman, nou bizin apel lavwa de Johanna Lespar avek sa nouvel sanson, sa premie sanson, nou bizin dir, ki apel Lamizman. Vwala, c'est à vous, nou amize. E vwala, profite zigile. Enn Mo Fam For de Eloisha. Sur Libération Musicale. Sa zour kot twa ek li finn promet lamour, fidelite. Twa, okenn de sa bann promes la to'nn respekte. Sa fam ki'nn aksepte fer tou pou rann twa ere. Pa kav konte komie fwa to'nn fer so leker plore. Oh, li'nn aksepte fer tou pou ki enn zour to trouv leboner. Twa, tou seki to'nn fer, to'nn fer so lavi vinn enn lanfer, to'nn fer li soufer. Zordi so sel abri se so bann zanfan, me malgre tou sa, li kone ki zame so lavi pou revinn kouma avan. Oh, se enn fam for. Zame li'nn aksepte abandone. Touletan li finn debout lor so de lipie, se mo fam for. Oh, se enn fam for. Mem si to'nn kit li, to'nn ale, li'nn montre twa kisannla li ete, se mo fam for. Trase koupe, li finn toultan lite pou ki so bann zanfan pa mank nanye. Gramatin boner, li leve 5 er pou ki li kapav fer bannla zot boner. Malgre bann o, bann ba, zame li'nn aksepte res anba. Oh wi, sa se mo mama, touletan li finn trase pou mwa. Oh, se enn fam for. Zame li'nn aksepte abandone. Touletan li finn debout lor so de lipie, se mo fam for. Oh, se enn fam for. Mem si to'nn kit li, to'nn ale, li'nn montre twa kisannla li ete, se mo fam for. Mem li tousel, li finn toultan res for ek li'nn toultan fer boukou zefor. Zordi mo sant sa pou twa, pou dir twa ki mo fier de twa, mama. Oh, se enn fam for. Zame li'nn aksepte abandone. Touletan li finn debout lor so de lipie, se mo fam for. Oh, se enn fam for. Mem si to'nn kit li, to'nn ale, li'nn montre twa kisannla li ete, se mo fam for. Oh, se enn fam for. Zame li'nn aksepte abandone. Touletan li finn debout lor so de lipie, se mo fam for. Oh, se enn fam for. Mem si to'nn kit li, to'nn ale, li'nn montre twa kisannla li ete, se mo fam for. Et voilà, c'est bien sûr la petite Eloisha avec Fam For. Oh, se mo fam for. Une chanson dédiée à sa maman. And of course, you're listening to mauradio.com. Libération Musicale, nou fer enn koukou e bienvenue à Sharon. Salut à toi, Sharon. Bienvenue à travers Mau Radio. Et maintenant, Zoulou rencontre Désiré François. E lerla, zot fer enn ti sante ki apel Soufrans Mama. Nou al ekout sa toutswit. Gramatin pankor leve, lalinn pe al kouse. Kan enn premie bor lizour ti pe desine, mama dormi, lizie ouver, sansasion panik dan so leker. Zoli garson pe fer so mama trouv zie kler. Komie mama, komie papa pe travers par la. solision, ki so rezon pou inn ariv koumsa? Konbien palto fini tonbe, konbien fini perdi konba? Sa fleo la ape tous tou kominote, tou dimoun konserne. Tann mama plore, santi so nam kriye. Priye Bondie, fer tou levenn, dir li soulaz so lapenn. Sime danzere, bien bizin konn marse. Larm dan lizie fini koule, aster pe koul dan leker. Me enn mama, li touzour la pou pardone, mem si zanfan move. Sak tapaz ki li tande fer so leker sote. Sak loto ki arete fer so leker tranble. Mama dormi lizie ouver avek frayer dan so leker. Li bien kone ki landime napa pou meyer. Kan li marse lor sime, mama gagn onte. Konbien ti anvi trouv solision pou eradike. Boukou solda fini tonbe, boukou kamwad fini maye. Pena sime pou galoupe, fer mama plore, pa kasiet laverite. Tann mama plore, santi so nam kriye. Priye Bondie, fer tou levenn, dir li soulaz so lapenn. Sime danzere, bien bizin konn marse. Larm dan lizie fini koule, aster pe koul dan leker. Me enn mama, li touzour la pou pardone, mem si zanfan move. Tann mama plore, santi so nam kriye. Priye Bondie, fer so levenn, dir li soulaz so lapenn. Sime danzere, bien bizin konn marse. Larm dan lizie fini koule, aster li koul dan leker. Enn mama, li touzour la pou pardone, mem si zanfan move. Enn parti dan so leker ki li les lor later. Enn parti so nam zordi inn tourn an dram. Kan piti la pe fatienn, li rod so doz, li lev lager. Dan so lakaz, so lantouraz vinn enn lanfer. Gramatin pankor leve, lalinn pe al kouse. Lerla premie bal lizour ti pe desine. Mama dormi lizie ouver, sansasion panik dan leker. Zoli garson pe fer so mama trouv zekler, pa kone ki pou fer. Tann mama plore, santi so nam kriye. Kriye lesiel, kriye Segner, dir li soulaz so douler. Sime danzere, bien bizin konn marse. Larm dan lizie fini koule, aster li koul dan leker. Tann mama plore, santi so nam kriye. Kriye Bondie, kriye lesiel, dir li soulaz so douler. Sime danzere, bien bizin konn marse. Konbien zanfan fini maye, konbien fini perdi sime. Me enn mama, li touzour la pou pardone, mem si zanfan move. Et voilà, c'était bien sûr Zulu featuring Monsieur Désiré François avec Souffrance Enn Mama à travers les ondes de www.mauradio.com. Libération musicale, oui, Johanna, pas de problème, tu le fais très vite, koumsa nou kapav al rod sante la pou twa. Mais voilà. Et maintenant, nou pou al du côté de l'île de la Réunion avec Benjam qui nous dit Kata, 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 de Benjam. Alors donc, les nou al ekout Benjam. Apre, nou gete ki dedikas Johanna anvi fer. On va voir ça, on va attendre. Voilà. E la, il faut mi trouv mo vwazin. Il faut vreman mi trouv mo vwazin pou koz ek li, parski la mo le fatig. De semenn mi dor pa, de semenn. E non, te vwazin. Gagn pi. Palpitasion, wikenn mwa la gagne. Dan lanwit te antann kriye, la te kourinse laba. Chez mon voisin, on dirait li tap so madam. Tout misie deranz pa. Aster la kan mi sa dormi, be la li revelot. Mi antande, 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 mi antande. Tout lanwit gagn kata kata, kata kata, kata kata. Tout lanwit gagn kata kata, kata kata, kata kata. Tout lanwit gagn kata kata, kata kata, kata kata. Tout lanwit gagn kata kata, kata kata, kata kata. Vwazin, bonzour Benja. Bonzour. Kouma li lé? Li la. Fo nou koz. De wikenn ma fatige. Ou batay tout lanwit. Wi. Mo konpran pa. Kouma ou bat enn fam koumsa? La de semenn mi ar departman, kosa pou dir mo la? Ah, dakor. Ah, mintnan mi konpran pouki le boug ti ariv tar e ti sa boner le matin. Eh, son boug ti pa la. Mi konpran osi aster pouki kouma dir li bizin koudme, li pa fer nanye, dir mwa non, inkiet pa la. Bez ta mer. Mi antande, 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 mi antande. Tout lanwit gagn kata kata, kata kata, kata kata. Tout lanwit gagn kata kata, kata kata, kata kata. Tout lanwit gagn kata kata, kata kata, kata kata. Tout lanwit gagn kata kata, kata kata, kata kata. Pardon, vwazin. Et voilà, pardon voisin, sur le www.mauradio.com, Libération musicale. Alors donc, voilà, nou pou kontigne avek sa tandans la, sa kou la, nou al bor lamer, zafer la pe vinn so. Nou bizin al bor lamer. On y va. Dan linterval desam, mo pran mo lagitar. Lezot amenn ravann, triyang, ma ravann. Nou desann bor lamer. Sa pas ant fami, ouswa parmi ami. Pa anpes ki ena parfwa lennmi parmi. Vinn aport dezannwi. Akote ena piknik, bizin ena lamizik. Nou zwe san elektrik, tou seki pli pratik. Nou bann sega tipik. Piknik se enn lanbians, manze, bwar, amize. Nou pa fer toulezour, pli rar se lemeyer. Defoule an plenner. Bor lamer, ki lao ki zilo. Nou fer tam tam tamasa ar sega. Bor lamer, ar sakenn so koko. Nou fer djalsa, nou ansene ziska tar. Bor lamer, ki lao ki zilo. Nou fer tam tam tamasa ar sega. Bor lamer, ar sakenn so koko. Nou fer djalsa, nou ansene ziska tar. Ar mo lagitar, mo kiting katang pike mwa lemem. Finn ariv aswar, dir ou personn pa kite anba filao. Ar mo lagitar, mo kiting katang pike mwa lemem. Finn ariv aswar, dir ou personn pa kite anba filao. Bor lamer, ki lao ki zilo. Nou fer tam tam tamasa ar sega. Bor lamer, ar sakenn so koko. Nou Konser Dialsa, nou anserne ziska tar. O lamer, ki lao, ki zilo, nou fer tam-tam, tamaza, sega. O lamer, ar sakenn so koko, nou fer Dialsa, nou anserne ziska tar. Ar mo lagitar, mo kiting katang pike mwa lemem. Finn ariv aswar, dir ou personn pa kite anba filao. Ar mo lagitar, mo kiting katang pike mwa lemem. Finn ariv aswar, dir ou personn pa kite anba filao. Lor ninport ki laplaz, kan nou finn debarke, bizin ena tapaz ki fer ou rafole. Tou seki lwin koste, badinaz o depar, plizanpli sa vinn pre. Antretan manze bwar, pli soule, pli move, e sirtou kan nou nonbre. Landrwa dekonseye a seki andeye, parski mem seki serye kapav deraye e pa gagn demaye. Piknik anba lor bor lamer, kous sik inpe pli an oter, sa osi enn afer. Bor lamer, ki lao, ki zilo, nou fer tam-tam, tamaza, sega. Bor lamer, ar sakenn so koko, nou fer Dialsa, nou anserne ziska tar. Bor lamer, ki lao, ki zilo, tam-tam, tamaza, sega. Bor lamer, ar sakenn so koko, nou fer Dialsa, nou anserne ziska tanto. Ar mo lagitar, mo kiting katang pike mwa lemem. Finn ariv aswar, dir ou personn pa kite anba filao. Ar mo lagitar, mo kiting katang pike mwa lemem. Finn ariv aswar, dir ou personn pa kite anba filao. Ar mo lagitar, mo kiting katang pike mwa lemem. Finn ariv aswar, dir ou personn pa kite anba filao. Ar mo lagitar, mo kiting katang pike mwa lemem. Finn ariv aswar, dir ou personn pa kite anba filao. Ar mo lagitar, mo kiting katang pike mwa lemem. Finn ariv aswar, dir ou personn pa kite anba Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Donn mwa enn koudme pou rises aret la. Sa fer depi yer mo ankor pe vini. Mo sa aret li lour, sa pran letan pou mo ariv laba. Soley finn leve, li finn mont tro lao. Laswer pe koule, mo lagorz pe sere. Mo pe koumans swaf, wi sa fer mwa mazinn dilo lasours. Avan ki liver vini, signal ki li pou meyer, meyer ki so gran lennmi ki ti pe touf nou yer. Kan lete fini ale, avek so gran regre, lanatir bien satisfe pou gagn inpe freser. To kontan, to pa kontan, liver fini vini. Nou lapo koudme pou risas aret la. Mo bizin travers dan enn karo lalwa, lalwa ki pike, antoure avek laliann amer. Donn mwa enn koudme pou risas aret la. Mo bizin travers dan enn karo lalwa, lalwa ki pike, antoure avek laliann amer. Avan ki liver vini, signal ki li pou meyer, meyer ki so gran lennmi ki ti pe touf touye. Kan lete fini ale, avek so gran regre, lanatir bien satisfe pou gagn inpe freser. To kontan, to pa kontan, liver fini vini. Nou lapo bizin res la anba tou kalite sezon. Donn mwa enn koudme, donn mwa enn koudme, donn mwa enn koudme. Et voilà, bien sûr, Lete ek Liver, Bruno Mouken, donn li enn koudme, risas aret la, mo krwar zot tou bizin donn zot, mo krwar nou tou pe rod koudme pou ris nou aret an se moman. Alors, c'est le www.mauradio.com, Libération musicale, et la prochaine chanson, alors, nou pou zwe sa pou Jean Daniel Edoubin Moutin, demandé par Johanna Lespar. Alors, donc, mo espere ki Jean Daniel est à l'écoute quelque part, j'espère. Alors, donc, pa kapav al demann sante, li pa pe ekoute, c'est pas bien. Alors, donc, voilà, seki nou bizin fer, anou pez sa ti bouton la. Johanna, de la part de Johanna, c'est à toi, Jean Daniel. Ah là là, li pa pe zwe. Ale, nou pez li. Voilà, on y va. Travayer, pa dekouraze. Travayer, pa perdi konfians. Ena enn zour, enn bel landime. Kot travayer pou trouv so lalimier. Gramatin, kouma li leve. Et merci, c'est pour Ingrid et aussi c'est pour quelqu'un qui s'appelle Mister J aussi. Merci. Galoupe kouma dimoun fou. Tansion fer retar, pou gagn koze kouyon. Lamalsans ti dan so kote. 5 minit, li finn fer retar. So patron la, li na pa konpran. Madia-Linn perdi enn mari foti. Toulezour, li gagn koze kouyon. Li bes so latet, li mazinn so zanfan. Enn zourne, bizin reflesi, li bizin travay pou swegn so fami. Ale, sante ansam. Travayer, pa dekouraze. Travayer, pa perdi konfians. Ena enn zour, enn bel landime. Kot travayer pou trouv so lalimier. Travayer, pa dekouraze. Travayer, pa perdi konfians. Ena enn zour, enn bel landime. Kot travayer pou trouv so lalimier. Koze nou ale. perdi konfians. Ena enn zour ki apel landime, zot travayer pou trouv zot lalimier. Travayer, pa dekouraze. Travayer, pa perdi konfians. Ena enn zour ki apel landime, zot travayer pou trouv zot lalimier. Travayer, pa dekouraze. Travayer, pa perdi konfians. Ena enn zour ki apel landime, zot travayer pou trouv zot lalimier. Travayer, pa dekouraze. E nou dir enn bienveni a Jean-Daniel Idoubin Moutin. Salut Jean-Daniel. Ena enn zour ki apel landime, zot travayer pou trouv zot lalimier. Travayer, pa dekouraze. Travayer, pa perdi konfians. Ki kote ki to pou ale? Twa malere, si malsans fini trase, loto sime, partou kote laport pe ferme. Zoli parol kouma dir fler, andan zot leker, posed lazalouzi, ipokrizi ranpli, ape touf zot leker. Zot ti bizin sem lamour, kan nou get lao, nou ape trouv Lisifer. Pe asize lor tronn, pe kontrol liniver. Fode pa ki zot tro grander, servi malere pou zot prop lintere. Napa pran dimoun pou enn bann inbesil. Napa bizin ki to vers to larm. Sa napa pou geri nanye dan to lavi. Napa bizin ki to vers to larm. Sa napa pou geri nanye dan to lavi. Seki pou arive, inn arive, nanye pa pou efase. Seki finn make pou arive, nanye pa pou efase. Seki pou arive, inn arive, nanye pa pou efase. Seki finn make pou arive, nanye pa pou efase. Napa bizin ki to vers to larm. Sa napa pou geri nanye dan to lavi. Napa bizin ki to vers to larm. Sa napa pou geri nanye dan to lavi. Seki pou arive, inn arive, nanye pa pou efase. Seki finn make pou arive, nanye pa pou efase. Seki pou arive, inn arive, nanye pa pou efase. Seki finn make pou arive, nanye pa pou efase. Ki kote ki to pou ale? Twa malere, si malsans fini trase, loto sime, partou kote laport pe ferme. Zoli parol kouma dir fler, andan zot leker, posed lazalouzi, ipokrizi ranpli, ape touf zot leker. Zot ti bizin sem lamour, kan nou get lao, nou ape trouv Lisifer. Pe asize lor tronn, pe kontrol liniver. Fode pa ki zot tro grander, servi malere pou zot prop lintere. Napa pran dimoun pou enn bann inbesil. Napa bizin ki to vers to larm. Sa napa pou geri nanye dan to lavi. Napa bizin ki to vers to larm. Sa napa pou geri nanye dan to lavi. Seki pou arive, inn arive, nanye pa pou efase. Seki finn make pou arive, nanye pa pou efase. Seki pou arive, inn arive, nanye pa pou efase. Seki finn make pou arive, nanye pa pou efase. Seki nanye pa pou efase. Seki finn manke pou arive, nanye pa pou efase. Seki pou arive, inn arive, nanye pa pou efase. Seki finn manke pou arive, nanye pa pou efase. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Et voilà, Dir-mwa pou ki rezon, ma meilleure chanson de Carino. Ah, je vous l'offre à vous, les auditeurs. Dir-mwa ki rezon to pe dir ki mo ont ou. To kone mo destin, touletan mo ena move sor. Toulezour mwa pe serse enn ti lalimier, pou ki dan lavenir mwa kapav viv inpe pli meyer. Sa lavi ki pe deroule deza konplike. Pa bliye ki nou tou a pe viv kouma enn pasaze. Si zordi mwa pe viv lor sa later, mwa remersie lesiel si to pou montre mwa enn bon sime. Dir-mwa ki rezon, tou seki mo pe fer to dir ena pa bon. Montre mwa larezon, si pou bizin dakor mwa rekonsilie. Si mo dan marenwar, montre mwa ki sime ena lalimier. Montre mwa larezon, pou ki mo kapav viv inpe pli meyer. Dir-mwa ki rezon to pe dir ki mo ont ou. To kone mo destin, touletan mo ena move sor. Toulezour mwa pe serse enn ti lalimier, pou ki dan lavenir mwa kapav viv inpe pli meyer. Sa lavi ki pe deroule deza konplike. Pa bliye ki nou tou a pe viv kouma enn pasaze. Si zordi mwa pe viv lor sa later, mwa remersie lesiel si to pou montre mwa enn bon sime. Dir-mwa ki rezon, tou seki mo pe fer to dir ena pa bon. Montre mwa larezon, si pou bizin dakor mwa rekonsilie. Si mo dan marenwar, montre mwa ki sime ena lalimier. Montre mwa larezon, pou ki mo kapav viv inpe pli meyer. Dir-mwa ki rezon, tou seki mo pe fer to dir ena pa bon. Montre mwa larezon, si pou bizin dakor mwa rekonsilie. Si mo dan marenwar, montre mwa ki sime ena lalimier. Montre mwa larezon, pou ki mo kapav viv inpe pli meyer. Dir-mwa ki rezon, tou seki mo pe fer to dir ena pa bon. Et voilà, c'était bien sûr la chanson préférée de moi, à Carino. Sa sante ki mo mari super kontan. Voilà, on y va. Eh oui, malgre mo mizer, ekout sa ti parol la. Ekout sa sante la, ekout le parol la. Wi, malgre ki mo mizer, me selman mo pa malere. Mo manz seki ena, met seki mo ena. Toulezour mo pe travay, gramatin pou manze tanto. Omwin mo kone mo leker li kler. Wi, malgre ki mo mizer, me selman mo pa malere. Mo manz seki ena, met seki mo ena. Un salut et bienvenue à Sandra Morca, du côté de l'île de la Réunion. Salut à toi, Sandra. Wi, ena ki pe frod lalwa. Ena ki pe frod lalwa. Pe vann lamor dan kwin sime. Vann lamor dan kwin sime. Ena ki finn touy so frer pou li vinn eritie. Wi, malgre ki mo mizer, me selman mo pa malere. Non, mo pa malere. Tou mo krwayans dan mo Bondie. Li finn inpoz so lalwa, li fasil me pe konplike. Par lazalouzi a so bann lorgey. Wi, malgre ki mo mizer, me selman mo pa malere. Non, mo pa malere. Mo manz seki ena, met seki mo ena. Toulezour mo pe travay, gramatin pou manze tanto. Omwin mo kone mo leker li kler. Ena ki pe frod lalwa. Ena ki pe frod lalwa. Pe vann lamor dan kwin sime. Vann lamor dan kwin sime. Ena ki finn touy so frer pou li vinn eritie. Ena ki pe frod lalwa. Ena ki pe frod lalwa. Pe vann lamor dan kwin sime. Vann lamor dan kwin sime. Ena ki finn touy so frer pou li vinn eritie. Wi, malgre ki mo mizer, me selman mo pa malere. Non, mo pa malere. Tou mo krwayans dan mo Bondie. Wi, li finn met so lalwa, li fasil me pe konplike. Par lazalouzi a so bann lorgey. Wi, malgre ki mo mizer, me selman mo pa malere. Et voilà, bien sûr, zot sur Libération Musicale, pou mwa, Jacques Roussel ki la avek zot tou le vandredi e mardi à partir de 16 heures sur Londres, 17 heures sur l'Europe, 20 heures sur l'île Maurice. Nou fer enn koukou e bienveni a François Fabiola Marie. Salut à toi, François Fabiola Marie, mamzel telefonn. E bien sir, li kone ki mo pe dir. Li kone ki mo pe dir, voilà. Et voilà. Bon, ouais, kouma mo pe dir, mo la avek zot tou le mardi, à partir de 16 heures sur Londres, à 17 heures sur l'Europe et 20 heures sur l'île Maurice, pou Libération Musicale, le tour du monde, la, kot nou al fer le tour du monde avec la musique de tout coin du monde. Mais le vendredi, nou la avec la musique de l'océan Indien, l'île Maurice principalement, et bien sûr, que ce soit le séga, que ce soit le bhojpuri, que ce soit les chansons tamoules, et aussi, voilà. Et voilà, et bien sûr, un petit peu du côté de l'île de la Réunion, un petit peu du côté de Rodrigues et aussi du côté de Seychelles. Donc, voilà, Fabiola Marie François, li pe riye, li kone kifer li pe riye. Mamzel telefonn. Et voilà, nou kontigne, fer enn koukou, enn bizou a Amy pou mwa, de ma part, voilà. Et voilà, aussi, bien content de voir Sandra Marca parmi nous ce soir. Mo espere ki li pou kontigne res parmi nou le mardi soir et aussi le vendredi sur moradio.com. Libération Musicale, mwa deryer le mikro, zot devan zot ordinater, lor zot portab, e ke pe inport kouma zot pe ekoute, me mo akey zot chaleureusement sur cette scène de radio, moradio.com. Depi twa kole kol nou de nou kontan. Lamour to pa ti kone mem ki savedir. Kan nou ti mars ansam, mo ti promet twa mo pou montre twa. Pa letan ki to finn kone, anmemtan boul rouz li pe leve. Mo fami napa pe dakor koz nou de kontan papa. Azordi zot pe dir zot pou amenn twa enn lot plas. To kone mo finn amoure, mo leker pe mo desire. Kan mo tann dir to fami pa dakor ki nou de kontan. Mwa donn twa lamour, lamour, ayo mwa donn twa gate seri. dir depi zanfan nou finn zwe ansam, nou finn al lekol ansam. To dir seki zot pe fer, zot ape kas nou leker. To mama ar to papa ape kopere. Zot pretann kouma kont nasion, zot pa pe dakor. Si fale pou nou de marye, nou ava fer seki bizin. Nou al leta sivil, baba, nou ava rafis nou maryaz la. Mwa donn twa lamour, lamour, ayo, mwa donn twa gate seri. Mwa donn twa koko lamour pou vit to fer mwa kontan. Mwa donn twa lamour, lamour, ayo, mwa donn twa gate seri. Mwa donn twa koko lamour pou vit to fer mwa konfians. Mwa donn twa lamour, lamour, ayo, mwa donn twa gate seri. Mwa donn twa koko lamour pou vit to fer mwa kontan. Mwa donn twa lamour, lamour, ayo, mwa donn twa gate seri. Mwa donn twa koko lamour pou vit to fer mwa konfians. Kan nou al leta sivil, nou afis nou maryaz. Divan de temwin, nou toulede, nou bizin marye. Mem anba latant, mem dan legliz kot to panse, pena maryaz ki dir ki napa finn marye. To mama, to papa, zot pa pe dakor. Si fale pou tire nou ale, la nou pou ale. La nou pou ale, nou toulede pa pou get divan deryer. Dan enn sel lasam osi, nou ava fer nou zafer la. Mwa donn twa lamour, lamour, ayo, mwa donn twa gate seri. Mwa donn twa koko lamour pou vit to fer mwa kontan. Mwa donn twa lamour, lamour, ayo, mwa donn twa gate seri. Mwa donn twa koko lamour pou vit to fer mwa konfians. Mwa donn twa lamour, lamour, ayo, mwa donn twa gate seri. Mwa donn twa koko lamour pou vit to fer mwa kontan. Mwa donn twa lamour, lamour, ayo, mwa donn twa gate seri. Mwa donn twa koko lamour pou vit to fer mwa konfians. Mwa donn twa lamour, lamour, ayo, mwa donn twa gate seri. Mwa donn twa koko lamour pou vit to fer mwa kontan. Mwa donn twa lamour, lamour, ayo, mwa donn twa gate seri. Mwa donn twa koko lamour pou vit to fer mwa konfians. Nou fer enn sali a Bernard Berti Lapierre, salut à toi, Bernard. Mwa donn twa koko lamour pou vit to fer mwa kontan. Mwa donn twa lamour, lamour, ayo, mwa donn twa gate seri. Mwa donn twa koko lamour pou vit to fer mwa konfians. Mau Radio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. E vwala, enn ti sante pou tou bann selibater ki la prezan. Enn sanson de Yoyo, bien sûr, repran par Mario Justin. Zot pe ekout la version de Mario Justin. Apre mwa, mwa enn ti zenn zan, mo lakaz mama. Apre mwa, mo kontan mo lavi selibater, mo dormi deor, kan mo gagn letan mo priye. Mo kouma enn ti lerwa, mo dan mo sato. Apre ler ki mo kontan, mo al kas mo bos. Papa pa la, mwa pe profit mo lavi. Mo tousel zanfan gate, mo pena lwaye pou mo peye, me kan mo rantre, mo fini. Letan mo finn ris, mo dra dan mo likou. Mo kone mo pena traka ziska lizour. Mwa mo kontan mo lavi, mo selibater. Selibater, mo selibater, mo nana. Mwa abitie, mwa abitie roul mo bato kot bien. baton kot gagne. Alala. Napa bizin, napa bizin, napa fer to malin avek mwa. Abitie, lakaz ki mo gagne, mo dormi. Et voilà, bien sûr, Célibataire, la chanson de Yo-Yo reprend par Mario Justin, jouée sur Mau Radio, dans l'émission Libération Musicale. Alors donc, voilà, tou sa ki ena mo WhatsApp, tou sa ki ena mo WhatsApp, ale, check enn kou lor zot WhatsApp, gete ki ena, apre vinn fer mwa kone si zot, ki ena lor zot WhatsApp, zot inn avoy enn WhatsApp. Alors donc, al check zot WhatsApp, dir mwa ki zot inn trouve lor zot WhatsApp. Voilà, c'est tout. On y va, tout de suite. Roule mo baba, roule baba. Mo rapel mo ti zanfan, sa letan la pa kapav bliye. Sega ti organize tou le samdi dan milie lakour. Tou dimoun ki dan landrwa, zot ti invite pou partisipe. Setadir amenn so goute, tonton, matant finn prepare. Gran papa pran so ravann, mo gran dada pran so triang. Ton ti frer sakouy maravann, mo gran mama met so lavwa. Fe de kan ki ti'nn alime, tou dimoun fer letour dife. Ti mama ravann la bate, alala, tou dimoun leve danse. Roule mama, roule, roule papa, roule, roule mama, roule. La sega la finn pran lapant. Roule mama, roule, roule papa, roule, roule mama, roule. Nou ava dans sega dan milie lakour. Roule mama, roule, roule papa, roule, roule mama, roule. La sega la finn pran lapant. Roule mama, roule, roule papa, roule, roule mama, roule. Nou ava dans sega ziska gramatin. Lanbians ki ti ena, fer tou dimoun bliye traka. Enn semenn nou'nn bien travay, samdi vini nou pou amize. Pran traka met de kote, rant dan laronn, vini nou danse. Pa bizin ki ou ezite, nou ava dans sega ziska gramatin. Lanbians ki ti ena, fer tou dimoun bliye traka. Enn semenn nou'nn bien travay, samdi vini nou pou amize. Pran traka met de kote, rant dan laronn, vini nou danse. Pa bizin ki ou ezite, nou ava dans sega ziska gramatin. Roule mama, roule, roule papa, roule, roule mama, roule. La sega la finn pran lapant. Roule mama, roule, roule papa, roule, roule mama, roule. Nou ava dans sega dan milie lakour. Roule mama, roule, roule papa, roule, roule mama, roule. La sega la finn pran lapant. Roule mama, roule, roule papa, roule, roule mama, roule. Nou ava dans sega ziska gramatin. Roule mama, roule, roule papa, roule, roule mama, roule. La sega la finn pran lapant. Roule mama, roule, roule papa, roule, roule mama, roule. Nou ava dans sega dan milie lakour. Roule mama, roule, roule papa, roule, roule mama, roule. La sega la finn pran lapant. Roule mama, roule, roule papa, roule, roule mama, roule. Nou ava dans sega ziska gramatin. Roule mama, roule, roule papa, roule, roule mama, roule. La sega la finn pran lapant. Roule mama, roule, roule papa, roule, roule mama, roule. Nou ava dans sega ziska gramatin. Roule mama, roule, roule papa, roule, roule mama, roule. La sega la finn pran lapant. Roule mama, roule, roule papa, roule, roule mama, roule. Nou ava dans sega ziska gramatin. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Et voilà une petite chanson pour Blanc Chérif. Lontan la Kan mo ti al lekol, mo profeser touzour ti dir mwa, dan lakaz tou bann zanfan, zot tou zot ena enn ti trezor. Letan mo retourn lakaz, premie kiksoz mo dir sa papa. Zot tou get mwa riye, koumadir zot pe get enn ti Mike. Abe mwa mo ti interese tou letan pou mo kone laverite. Azordi mo finn dekouver sa trezor la, samem mo mama. Mama, tomem mo mama, mo zoli mama, mo pli gran fortin. Ah oui, ma chaîne de WhatsApp. Check zot WhatsApp, zot tou seki ena mo WhatsApp. Dir mwa ki zot inn trouve. Ale, nou repran li, nou repran li pou Blan. Blan, nou repran li pou twa. Lontan la mo ti al lekol, mo profeser touzour ti dir mwa, dan lakaz tou bann zanfan, zot tou zot ena enn ti trezor. Letan mo retourn lakaz, premie kiksoz mo dir sa papa. Zot tou get mwa riye, koumadir zot pe get enn ti Mike. Abe mwa mo ti interese tou letan pou mo kone laverite. Azordi mo finn dekouver sa trezor la, samem mo mama. Mama, tomem mo mama, mo zoli mama, mo pli gran fortin. Kado ki mo pou donn twa, mo priye Bondie ki to viv lontan. Fier pou mama, pou lafet mama. Galoupe nou ale, nou al anbras mama de kote lazour. Dekaze nou ale, nou al anbras mama de kote lazour. Aha. Ti Kolo, li ape plore akoz ki fer li pena mama. Gramatin kouma li leve, li ape rod enn mama pou li aste. Mama napa vann partou, dan bazar legim kouma to panse. Samem kan to ena enn mama, bizin to gard li ziska dernie zour. Pa bizin ki to fer depans, sa zordi pou dime to donn li traka. Nou mama li pou bien kontan kan li ape get nou fer bon garson. Mama, tomem mo mama, mo zoli mama, mo pli gran fortin. Kado ki mo pou donn twa, mo priye Bondie ki to viv lontan. Fer pou mama, pou lafet mama. Galoupe nou ale, nou al anbras mama de kote lazour. Dekaze nou ale, nou al anbras mama de kote lazour. Lontan la mo ti al lekol, mo profeser touzour ti dir mwa, dan lakaz tou bann zanfan, zot tou zot ena enn ti trezor. Letan mo retourn lakaz, premie kiksoz mo dir sa papa. Zot tou get mwa riye, koumadir zot pe get enn ti Mike. Abe mwa mo ti interese tou letan pou mo kone laverite. Azordi mo finn dekouver sa trezor la, samem mo mama. Mama, tomem mo mama, mo zoli mama, mo pli gran fortin. Kado ki mo pou donn twa, mo priye Bondie ki to viv lontan. Fer pou mama, pou lafet mama. Galoupe nou ale, nou al anbras mama de kote lazour. Dekaze nou ale, nou al anbras mama de kote lazour. Ti Kolo, li ape plore akoz ki fer li pena mama. Gramatin kouma li leve, li ape rod enn mama pou li aste. Mama napa vann partou, dan bazar legim kouma to panse. Samem kan to ena enn mama, fodre to gard li ziska dernie zour. Pa bizin ki to fer depans, sa zordi pou dime to donn li traka. Nou mama li pou bien kontan kan li ape trouv nou fer bon garson. Mama, tomem mo mama, mo zoli mama, mo pli gran fortin. Kado ki mo pou donn twa, mo priye Bondie ki to viv lontan. Fer kouma mwa, pou lafet mama. Galoupe nou ale, nou al anbras mama de kote lazour. Dekaze nou ale, nou al anbras mama de kote lazour. Et voilà, bien sûr, quelle chanson, quelle chanson de Claudio Virarago, un hommage à toutes les mamans qui sont là présents et tout maman, et si maman n'est plus là aussi, nou fer zot sa kado la. Alor donk, mo espere ki zot tou finn al get zot WhatsApp e zot pa'nn trouv nanye lor zot WhatsApp. Larezon ki mo'nn fer sa, mo anvi kone si zot pe ekout mwa atantivman, si zot pa rat nanye dan sa ki mo pe dir. Se larezon ki mo'nn fer li. Ki mo'nn dir zot al get zot WhatsApp, ena enn zafer lor zot WhatsApp, me vwala. La, mo kone ki tous mes auditeurs et auditrices, zot ekout mwa atantivman, donk zot inn al get zot WhatsApp, me pena nanye lor WhatsApp la. Mo sinpleman dir si zot ekout mwa atantivman, vwala, se siper. Vous êtes forts, vous êtes forts, plus forts que moi. Alor, les nou kontigne avek sa. Si to anvi sante, sant mwa enn sege. Si to anvi danse, dans avek le sege. Bouz ar to lide, les to lekor ale avek enn nouvo ritm, sega reggae. Sege time, letan sege, sege sun, sege soley, sege love, sege lamour, sege dans, dans le sege. Si to anvi ekout sege, vinn dan Losean Indien. Pas par Moris, Rodrig, Sesel, La Rényon, Komor, Madagaskar. Malgre lamizer, isi lavi sege, avek sa nouvo ritm, sega reggae. Sege time, letan sege, sege sun, sege soley, sege love, sege lamour, sege dans, dans le sege. Wolili wolela, wolili wola he, wolili wolela, wolili wola he, wolili wolela, wolili wola he, wolili wolela, wolili wola he. Bouz ar to lipie, les to lekor ale avek sa nouvo ritm, sega reggae. Sege time, letan sege, sege sun, sege soley, sege love, sege lamour, sege dans, dans le sege. Isi nou ena komite Losean Indien, kot ladiversite an armoni. La kot tou kiltir finn melanze, dan liniver zil ek losean. Fraternite, enn realite isi, avek sa nouvo ritm, sega reggae. Sege time, letan sege, sege sun, sege soley, sege love, sege lamour, sege dans, dans le sege. Sege lil Moris, sege lil Rodrig, sege Sesel, sege La Rényon, sege Komor, sege Madagaskar. Wolili wolela, wolili wola he, wolili wolela, wolili wola he, wolili wolela, wolili wola he, wolili wolela. Mau Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Oh, mama, li ti mo, li ti koz ansam so piti. Al dan sega sa mare, twa perdi lavi bien sinp. An arivan sa mare, mo tann fifi pe plore, mo tann sega sa marenn, pa perdi lavi bien zenn. An arivan sa marenn, mo tann Fifi pe plore, mo tann Fifi pe plore, so plore pe kas mo leker. Mo avoy Fifi laba, ler li retourne li kontan. Si lalimier pa ti tengn, wi, gran deboulman ti pou ena. Ay, ay, ay. Mo avoy Fifi laba, ler li retourne li kontan. Si lalimier pa ti tengn, gran deboulman ti pou ena. Avan mama li ti mor, li ti koz ansam so piti. Al dan sega sa marenn, pa perdi lavi bien zenn. An arivan sa marenn, mo tann Fifi pe plore. Mo tann Fifi pe plore, so plore pe kas mo leker. Ayo, ayo, ayo. Mo fer lamontar alavol, mo sak karanbol lor mo zepol. Parol mo dir ti Fifi ravoy, mo ser enn gol dan lezer. Mo ser enn gol dan lezer, twa fer mo leker kontan. Fer mo leker kontan, fer mo leker kontan. Avan mama li ti mor, li ti koz ansam so piti. Al dan sega sa marenn, pa perdi lavi bien zenn. An arivan sa marenn, mo tann Fifi pe plore. Mo tann Fifi pe plore, so plore pe kas mo leker. Avan mama li ti mor, li ti koz ansam so piti. Al dan sega sa marenn, pa perdi lavi bien zenn. An arivan sa marenn, mo tann Fifi pe plore. Mo tann Fifi pe plore, so plore pe kas mo leker. Mauradio.com, Libération Musicale, le vendredi, il nous reste que deux ou trois ségas à boucher ce soir, mes amis. Mo'nn fini pas mo ler, mo ler ti bizin 19 er termine, me inn ariv 19 er 37, mo ankor pe roule. Alor donk, nou fer enn ti plezir a François Fabiola Marie, inn anvi enn ti kokolo, enn kololo, kololo, le maître. Donc voilà, enn ti separasion, on y va. Et nous disons bienvenue à DJ Alette. Salut à toi. Tonton ti ne Lapas Sisil, matant ti ne Lapas Salomon. Mo granmer ti ne Diego, kouma mo granper ti ne Perros. Tonton ti ne Lapas Sisil, matant ti ne Lapas Salomon. Granper ti ne Perros, kouma mo granmer ti ne Diego. Ase kouyonn mo fami lwin, pa bizin kouyonn mo fami lwin. Pa met zot dan lespwar, tansion mo fami pou perdi memwar. Ase kouyonn mo fami lwin, pa bizin kouyonn mo fami lwin. Pa met zot dan lespwar, tansion mo fami pou perdi memwar. Toulezour dan ker reyon, fami, toulezour dan ker reyon. Pe met lor lagazet, me selman larzan zame tande. Toulezour dan ker reyon, fami, toulezour dan ker reyon. Pe met lor lagazet, me selman larzan zame tande. Ase kouyonn mo fami lwin, pa bizin kouyonn mo fami lwin. Pa met zot dan lespwar, tansion mo fami pou perdi memwar. Ase kouyonn mo fami lwin, pa bizin kouyonn mo fami lwin. Pa met zot dan lespwar. Ah, de rien, Vina, t'es la bienvenue. Tonton ti ne Lapas. Et bon week-end à toi aussi. Lapas Salomon. Granmer ti granper ti ne Peros. Mo tonton ti ne laba Sisil, matant ti ne laba Salomon. Mo granmer ti ne Diego, kouma mo granper ti ne Peros. Foli mama! Toulezour dan bien Reunion, fami, toulezour dan bien Reunion. Pe met lor lagazet, me selman larzan zame tande. Toulezour dan bien Reunion, fami, toulezour dan bien Reunion. Pe met lor lagazet, me selman larzan zame tande. Diego, Peros, laba Salomon, me tou enn sel fami. Letan finn ariv Moris, mo touy dwa pe divize. Diego, Peros, laba Salomon, me tou enn sel fami. Letan finn ariv Moris, mo touy dwa pe divize. Konbien fami finn mor, konbien disparision. Konbien finn andikape, me selman larzan zame tande. Ase kouyonn mo fami Rilwa, pa bizin kouyonn mo fami Rilwa. Pa met zot dan lespwar, atansion mo fami pou perdi memwar. Ase kouyonn mo fami Rilwa, pa bizin kouyonn mo fami Rilwa. Pa met zot dan lespwar, atansion mo fami pou perdi memwar. Konbien fami finn mor, konbien disparision. Konbien finn andikape, me selman larzan zame tande. Tonton ti ne laba Sisil, matant ti ne laba Salomon. Mo granmer ti ne Diego, kouma mo granper ti ne Peros. Ti lele, ti lela, e lolo, ti lela, la, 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 la. Ti lele, ti lela, e, ti la, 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 e, la, e, la, la, la. Ti lele, ti lela, e lolo, ti lela, la, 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 la. Ti lele, ti lela, e, ti lela, la, e, la, e, la, la, la. Ti lele, ti lela, e lolo, ti Eh oui, Kololo, le maître. Je suis à mauradio.com, je spécialement pour François, Fabiola, Marie. Alor donk, voilà, taler nou ti ena enn ti sante mama, e aster la, mo fer zot plezir, a fer zot mama plezir, a fer zot mem plezir, a ekout enn lot ti sega mama du passé, e sa nou vien de Alain Permal, Alain Permal avek so sega mama. Alala, e zis apre sa, nou pou fer ankor enn sante, apre nou vinn dir zot bye bye. Ale, on y va. Enn ti sega mama de Alain Permal. À toutes les mamans qui sont là présents et à toutes les mamans qui n'est plus là. Alor donk, voilà. Mama, li kapav pa la, me selman li la mem, hein. Li kapav nepli la avek nou, me selman li la mem. Ale, nou al ekout sa. Dan lavi kan pena mama, to kouma enn lakaz ki pena laport, lapli soley rant kouma li le, to bizin asize to gete. Ena kan ena so mama, toultan li donn li dezagreman, ler li rantre so linz desire, ou li depans so lamone. Zame fer plore mama, parski napa ena de sa, Bondie donn nou enn sel sa, bizin konn amene. Zame fer plore mama, parski napa ena de sa, Bondie donn nou enn sel sa, bizin konn amene. Dan lavi kan pena mama, to kouma enn lakaz ki napa ena laport, lapli soley rant kouma li le, to bizin asize to gete. Ena kan ena so mama, toultan li donn li dezagreman, ler li rantre so linz desire, ou li depans tou so lamone. Dan lavi kan pena mama, to kouma enn lakaz ki napa ena laport, lapli soley rant kouma li le, to bizin asize to gete. Ena kan ena so mama, toultan li donn li dezagreman, ler li rantre so linz desire, ou li depans tou so lamone. Zame fer plore mama, parski napa ena de sa, Bondie donn nou enn sel sa, bizin konn amene. Zame fer plore mama, parski napa ena de sa, Bondie donn nou enn sel sa, bizin konn amene. Bondie donn nou enn sel sa, bizin konn amene. Bondie donn nou enn sel sa, bizin Bizin konn amene. Bondie donn nou enn sel sa, bizin konn amene. Bondie donn nou enn sel sa, bizin konn amene. Bondie donn nou enn sel sa, bizin konn amene. Bondie donn nou enn sel sa, bizin konn amene. E vwala, mo ti pe anvi fer zot get sa video, me sa pas pa. E non, sa pas pa tre bien, be vwala. Mo ti anvi fer zot get sa ti video la, me li pa pas bien. Alor donk, ki mo kapav fer? E vwala, mo ti pe anvi fer zot get sa video, me sa pas pa. Me si li pa pas bien, li pa pas bien, donk se pa grav. Enn prosenn fwa, nou va rezwe li. Me vwala, nou termine se swar avek sa ti medley la, e mo swete ki sa pou fer zot plezir, e zis apre sa, mo vinn dir zot orevwar, e a tre biento. Eh oui, c'est ma dernière chanson pour ce soir, pour cette libération musicale sur mauradio.com. Lontan si mo pa bliye, mo ti asize, sa ki mo bizin, mo ti gagne. Lamone mo fami ti ena pa konn amene, alala, zordi finn fini. Savedir pa bizin mwa lwin pou mo trouve ki mo lavi finn sanze. Boukou kiksoz finn arive, pa ti mazine si sa pou arive enn se zour. Lontan mo ti enn gran pares, pa ti le travay, pa ti le nanye dan mo lavi. Lamone mo fami ti ena pa konn amene, alala, zordi finn fini. Zordi ler nou asize, nou mazine kot tousala finn ale. Nou nepli kone ki nou pou fer, seki nou kapav, nek vire, vire nou mazine. Koze nou ale. Vire, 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 mama. Vire, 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 papa. Vire, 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 tou zanfan. Vire, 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 pare pou bibe danse. Vire, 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 mama. Vire, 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 papa. Vire, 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 tou zanfan. Vire, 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 pare pou bibe danse. Ki dimann lerwa, ki dimann vale, ki dimann madam, vire kan li sote. Ki dimann lerwa, ki dimann vale, ki dimann madam, vire kan li sote, li pa mase. Ki dimann lerwa, ki dimann vale, ki dimann madam, vire kan li sote. Ki dimann lerwa, ki dimann vale, ki dimann madam, vire kan li sote. Mo zwenn madam Mayen, mo dimann permision, mo amenn son tifi, nou al dan disko. Madam pa refize, kontrer li ansante, toutswit li dir Zinet, abiye pou ale. Mwa, mo'nn bien kontan ler mo tann sa repons. Toutswit mo pran taxi pou Zinet pa fatige. Letan nou ariv laba, Zinet koumans dir mwa, sa lalimier disko kas son lizie. Wi. Aha. Wi. Mo'nn al gagn enn lanmerdman. Wi. Parfwa ou bien kan ou tousel, kan ou krwar ou pe al rod zami, ou pe depanse pou nanye. E sirtou si li lor telefonn enn zourne. Si ou amenn mwa anba lamer, si ou amenn mwa enn lasirenn, si ou amenn mwa enn lasirenn, mwa va donn ou bous pou li. Bien manive, met manive, anfons manive, li ba lebra, pouse ya pran, vit dilo, anou ale. Ola e, ola e, ola lile. Ola e, ola e, olila e, ola lile. Ola e, ola e, ola e, ola lile. Ola e, ola e, olila e, ola lile. Zereyom, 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 mi anfle. Zereyom, mi anfle dan zot bouke fler koray. Ti madam, lev ou zip anler, les mwa regard ou mode. Eh wi, lamone plin. Enn pwagne plin an roupi pe koule mem dan sa telefonn la. Ou kone kot sa ou, ou kone kot sa ou. E vwala, biensir, mes chers amis, vwala, anou donn zot enn dernie sante. Enn, de, trwa, kat, sink, mo zwenn enn zoli 35, mo dimann li avek ki nouvel, me li dir mwa, pouse to lakel. Ale, ale, eski zot inn pare? Fais du reste de ta vie le meilleur de ta vie. Merci, et toi aussi, tu fais le reste de ta vie le meilleur de ta vie. Voilà, la dernière chanson. La dernière chanson, cette fois-ci, c'est la dernière, hein. Enn, de, trwa, kat, sink, mo zwenn enn zoli 35, mo dimann li. E Fabiola, pa bliye mamzel ledan, mamzel ledan. Pouse to lakel. Enn, de, trwa, kat, sink, mo zwenn enn zoli 35, mo dimann li avek ki nouvel, me li dir mwa, pouse to lakel. Get mwa gro lizie, mo get li ti lizie. Li get mwa gro lizie, mo get li ti lizie. Li pe anvi riye, me li pe ezite. Fer twa atansion, to 14 28. To 14 28. Li pe koumans rantre, mo koumans dialoge, me mo leker pe bat dan mo le, mo leker a pe bat dan mo le. Enn, de, trwa, kat, sink, mo zwenn enn zoli 35, mo dimann li avek ki nouvel, me li dir mwa, pouse to lagel. Enn, de, trwa, kat, sink, mo zwenn enn zoli 35, mo dimann li avek ki nouvel, me li dir mwa, pouse to lagel. Ah non, ben non, mo ti pe demann sa sinpleman, si zot pe ekout mwa atantivman. Me zot pe ekout mwa atantivman, zot tou inn al get zot WhatsApp. Se bien. Li gete, mo gete, ki to gete, aret gete, fer twa atansion, 27 pe gete, degaze 28. Mo koumans kas li pouse to lagel. Enn, de, trwa, kat, sink, mo zwenn enn zoli 35, mo dimann li, abe ki nouvel, me li dir mwa, pouse to lagel. Eh oui, c'est sûr et certain, Bernard, c'est sûr et certain. Et voilà, mes chers amis, kan zot tann sa son la, zot kone se lafin de Libération musicale à travers mauradio.com. Et bien sûr, la direction de mauradio.com dir zot enn gro mersi pou zot fidelite ki zot finn la siport la radio. E mwa, personelman, mo dir zot enn mersi, enn gro mersi. E ankor enn fwa, mo bizin rapel zot ki mo pou la avek zot le mardi et le vendredi à partir de 16 heures sur Londres, 17 heures sur l'Europe, 20 heures sur l'île Maurice. Le mardi, Libération musicale, le tour du monde. Et le vendredi, Libération musicale, le tour de l'île Maurice, de l'océan Indien. E mo swete zot finn pas enn tre bon moman avek mwa pou se 3 er, preske 4 er tan demision. Mo ti bizin fer 3 er, mo pe al fer 4 er tan tou. Me ankor enn fwa, mersi, mersi, mersi a zot. Merci à zot, celles et ceux qui sont là sur le Facebook, et ceux et celles ki finn branche à travers le www.mauradio.com sur la radio. E mo dir zot mersi, mersi e ankor mersi. E vwala, mo swet zot tou enn tre bon fin de ce vendredi. E mo espere ki zot pas enn tre bon week-end. E mwa, mo donn zot randevou mardi prosin sur mauradio.com pou enn lot edision de Libération musicale. Sur ce, mes chers amis, bon week-end à vous et ziska zot retann mwa ou zot retrouv mwa à travers le Facebook mardi prochain à partir de 16 heures sur Londres, 17 heures sur l'Europe, 20 heures sur l'île Maurice. Sur ce, mo dir zot bye bye, au revoir et bon week-end. Bye bye.